Aber was heißt's dann? Der fette Huren, jetzt tut er gar nix mehr in seinem Leben drin. Ah, so. Ja, en scheiß Bulle aa noch eingesuffe, jetzt reißt's mir dann, jetzt reißt's mir noch. Nein, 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 nein. Der dufte Pornobalken. Herr Sauerstoff! Der Birger, du Fia, Kistel Gustel, Hashtag dufte Raute Pornobalken. Zefix. Herr Sauerstoff, merci für dein 18er. Ja, heit net. Bitte heit net. Heit net. Haben uns grad im Chat schon vor 5 Minuten unterhalten, zumindest wie ich mitgelesen hab. Bitte net. Bitte net heit. Heit is Ruhe. Das is okay. So, Phase 1. Habe die Ehre an den Herrn Mindmaker, den Michi F., den Digi, den Eimer, den Samuel, dem Nerf, der Eva, der Paula, dem Jürgen, der Selina, am Toni, am Drabo, habe die Ehre Marcel, habe die Ehre Simon, habe die Ehre Maxi Jodel, habe die Ehre Nightmare LP, habe die Ehre Toni, habe die Ehre Frau Kärntlerin, habe die Ehre Nolting, habe die Ehre Herr Meier, habe die Ehre Anita. Anita! Anita is ein geiler Name eigentlich. An den Herrn Rains, an den Racer, an den Boxsäckel Kale, an den Toni, an den Franzi, an die Sarah, an die Selina haben wir schon gehabt, glaub ich. An den Julian, an den Hannes, an den Toni, an den Herrn Krückler, an den Zocker, an den Herrn Meier, an den Herrn Heller, an den Sepp aus Minga. Weißt du, in Minga gibt's wenigstens, da gibt's wenigstens, Sepp, du musst die Stellung halten in Minga. Du wirst nämlich seit Jahrzehnten überrannt von zu große Preißenfotzen. Wo haben wir stehen geblieben? Jetzt hat sich auf einmal alles verschoben. Ich weiß auch nicht, wo ich jetzt da anfangen soll. An den Herrn Grotzer, an den Breselfetzen, an den Idi, an die Vanessa, an den Herrn Bartels, an den Onyx, an den Luplub, an den STW, an den Black Phantom, an die Theresa, an den Meister, an den DSM, an den Ciao Bauer, an den Herrn Grotzer, an den Reddit, an den Wirtshaus Franz. Ich bin der Wirtshaus Franz. Ich. Hoppala. Meister, vergelt's Gott für den Zwickel 29, habe dritte Vollgas Narrische. Ich bin mir nicht ganz sicher, wer der Vollgas Narrische an welchem Ende ist. Bin unschlüssig. I'm sorry. Ja, Kinder. Erstmal habe die Ehre. Haben wir schon gehabt heute, glaub ich, gell? Haben wir, ja, haben wir schon gehabt. Ja, wir spielen heute was anderes. Ja? Montag, The Evil Within. Das werden wir Montag auf alle Fälle nochmal spielen. Schauen wir mal, wie sich das Spiel so entwickelt. Ich hab, glaub ich, noch nie so viel. Stop it! I fucking warn you! Der Iderf des hab heit mei Meisterprüfung geschafft und kann mer's jetzt leisten, XD. Zefix, Kreuzband. Stop it! Ich mag den orangen Scheißbalken nimmer sehen jetzt! Für die mindestens nächsten, weiß ich nicht wie lang. Lang! Herr Kreuzband, merci. Was soll ich denn sagen, Alter? Ich weiß doch auch nicht. Das ist jedes Mal das Gleiche. Das ist jedes Mal das Gleiche. Zefix. Aber wenigstens hab ich ein bissel weniger schlechtes Gewissen, wenn du mir erzählst, du hast die Meisterprüfung geschafft. Dann kannst du's nämlich tatsächlich leisten. Verdienst nämlich wahrscheinlich mehr wie ich. Sehr wahrscheinlich sogar. Hashtag Pornobalken. Ein ins Viech. Ein ins Viech. So, jetzt merkt's auf. Wir spielen heute Metro Exodus, beziehungsweise den zweiten DLC, der erschienen ist, der da heißt Sam's Story. Das ist nicht das Hauptspiel, das Hauptspiel hab ich privat durchgespielt und vielleicht kann sich da einer, wer war letztes Jahr dabei? Wer war letztes Jahr im März dabei, wenn wir mit Metro angefangen haben? Das war ein Stream. Wer war da dabei? Wer hat den gesehen? Ab in den Chat. Ich trink dabei. Der Guy Buffet, das weiß ich noch, dass dabei war. Der Rest weiß ich wahrscheinlich nimmer. Der Baumgartner Domi war wahrscheinlich dabei. Das sind die üblichen Verdächtigen. Die Mods natürlich, aber ansonsten kann ich mich jetzt natürlich nimmer an irgendjemanden speziell erinnern. Falle war ich dabei, siehst du, sag ich doch, Ehrensach, war dabei, war dabei. Bei der Traumtänzerin bin ich mir auch relativ sicher, dass er dabei war, ja. Und der Rest kennt das eh. Also, was, da hab ich einen massiven Fehler gemacht, nämlich hab gemeint, das Spiel ist nix. Dann hab ich's privat durchgespielt an dem folgenden Wochenende. Und innerhalb von einem Samstag das Spiel durchgespielt und festgestellt so, fuck! Fuck! Ich hab grad fünf Streams verschissen. Mike, ich spend dir 100 Mal 1 Euro, dann fällt's nicht so auf. Küss dein Auge, Bruder. Grüße an Basti Schmidt. Mike, das ist, ganz ehrlich, dann spendst du mir lieber gar nix, weil wenn du das mit Euros machst, das muss man, weißt, gehört vielleicht auch mal wieder dazu gesagt. Gehört mal wieder dazu gesagt, wenn wir eh schon wieder in einer Zeit sitzen, da wo die Leute nur noch eskalieren mit dem Geld. Von jeder Transaktion, die du egal wo machst, ob das ist jetzt wurscht, ob bei YouTube oder da unten mit diesem Link, nimmt sich PayPal 32 Cent plus 2 Prozent des Betrags. Jetzt kannst du selber ausrechnen, was übrig bleibt bei einmal 100 Euro oder bei 100 mal 1 Euro. Okay? Was ist denn los mit dir? Scheiße! Ab in den Chat, aber dort her, Racer im Vollbier-Squad. Merci dir. Herzlich willkommen im Vollbier-Squad, bester Squad. So, jetzt pass auf. Simon JDGJ, machen wir wieder ein Kruzifix. Nein. Je öfter das schreit's danach, desto länger dauert's. Herr Gerwin, vergelt's Gott, Zwickel. Was war da? Oh, du bist der Lastwagenfahrer, wenn mich nicht alles täuscht. Warte mal. Wo hab ich das jetzt gesehen? Da schreibt er: Herr Gerwin, Grüße aus dem LKW. Stehe heute mal in München. In Minga steht er. In Minga, das ist nicht so weit weg. Das ist nicht so weit weg. Wo stehst du denn normalerweise? Fährst du da über verschiedene Strecken oder fährst du über denselben Scheiß? Das würde mich interessieren. So, ich weiß nicht, also, der Dings, der gemeine Beruf des LKW-Fahrers ist manchmal nix für mich. Ne? Was ist denn los mit dir? Nico! Ja, Alter, jetzt chillt's. Nein, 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 so war's nicht gemeint. Ab in den Chat, habe die Ehre, Nico, herzlich willkommen im Vollbier-Squad, bestes Squad. Dann soll heut mehrer. Besser so. So war's nicht gemeint, Kruzifix, Mike. Ich seh schon, wie die Leute daheim sitzen. Aha, der feine Herr, jetzt bettelt er schon um Zehner und Hunderter. Schau dir an, den geidigen Wichser. Warum? Weil die Leute dumm han wie Scheiße. Darum. Zifix. Ja, jetzt stop it, please. Bitte wirklich. Das am Montag, das bringt Leute eh schon wieder zum Schmatzen. Und das ist das, was mich so nervt. So hart nervt. Da ist halt einmal einer dabei, der halt einmal ausflippt. Das ist nicht das erste Mal, das ist, ja doch, die 200 Euro, das war das erste Mal. Da wo ich halt auch, wo mir selber das Hirn ausschalte und dann, je öfter ihr davon schmatzt, desto weniger wird das aufhören, Leute. Andi, vergelt's Gott, Zwickel, dritt hab's auch mal wieder geschafft. Das ist recht. So, wir haben jetzt noch genau 2 Minuten. Und dann werden die Donation Sounds ausgeschaltet und dann wird Metro gezockt. Ich hab das Gefühl. Nein! Herr Heindl! Grüße aus'm Schwurbelländle. Genau das mein ich. Grüß aus Landau! Kitty! Wer ist der andere? Ich seh's nicht! Ich seh's doch nicht! Kitty, seh mal. Seppi, vergelt's Gott für den Euro ohne Text. Halt das nicht. Da muss ich nicht lange umeinander tun. Merci. Merci. Kitty, mach einen guten Stream heit, dass der Raiden schnell wieder gesund. Raiden! Alibaba, der! Dankeschön, Leute. Jetzt chillt's. Also ohne Witz jetzt. Es muss auch mal gut sein. Ja, es bringt einfach die Leute zum Schmatzen und was mich da so anfuckt, ist, ich kann nix dagegen tun. Das ist das, was mich so anfuckt. Zwei Geld, zwei Geld, geht immer nur um Geld, geht immer nur um scheiß Geld, wegen dem haben wir nicht da! So, Schnauze jetzt! Wir spielen heute Metro. Sam's Story. Das ist ein Story-DLC, der gestern erschienen ist, deswegen kommt er heute auch so spontan, weil den hab ich gar nicht auf dem Schirm gehabt, beziehungsweise ich hab ihn vergessen und hab ich gesehen, so, warte mal, warte mal, warte mal, heute bin ich heimgekommen und hab mir gedacht, so, ey, warte mal, warte mal, irgendwas war doch. Auf irgendein bestimmtes Spiel warte ich noch, ich bin mir nicht sicher. Und dann hab ich geschaut, so, ja fuck, das war der DLC und den spielen wir. Warum? Weil wir letztes Jahr Metro unterbrochen haben. Das wollte ich erzählen. Kurz herkoppen, Entschuldigung. So. Was ist denn los mit dir? Nein, Mike! Ab in den Chat, habe die Ehre, Mike in dem besten Squad von Welt. Merci, Herr Krause! Genau, spül gescheit, dass das Weihei Raid wieder gesund wird. Der Raiden, Alter. Der alte Raiden. Schickt's ihm selber. Hat ihn der Sub-Zero erwischt? Ist er verkehrt? Herr Leffler, vergelt's Gott. Hashtag Geld, geiler Wichser. Richtig. Ich hab so hart an diesem Image gearbeitet. Ganz ehrlich, diese geldgeile Wichser-Scheiße dreht sich noch irgendwann einmal, dass die Leute ernst meinen. Und dann bin ich weg. Also dann bin ich weg. Dann komm ich auch nicht mehr. Dann war's das mit der Streamerei und mit den Videos war's das auch. Hallo, mein lieber Sonnenschein, Hashtag geil! Hier, Schiffer geht's für den Zwickel wieder. So. Schnauze jetzt. Raiden! Ich werd schon wieder Danke sponsern. Hashtag unkaputtbar. Der Raiden ist aber auch der Chef. Der ist auch unzerstörbar. So, Donation Sounds sin jetzt aus, weil's mir auf den Sack geht. Herr Hoffmann! Merci, Leit, ohne Scheiß, das is immer das Gleiche. Der Erste, wer mit der Mitgliedschaft anfangt, dann kommen fünf andere. Merci, Leit, jetzt chillt's, ich möcht erzählen, was los is. Metro Exodus haben wir letztes Jahr nicht gespielt, weil ich der Meinung war, das is nix. Ja, ich habe mich getäuscht, ich hab das dann am Samstag drauf, nach dem Ding, oh, ich krieg einen Anfall jetzt, Birger, dass du dich nicht fügst. Ach, jetzt echt doch. Nein, ihr geht's mir was auf den Sack, das is unfassbar. Und nein, Ecki, da bist nicht ganz richtig, da könnte nicht Ihre Werbung stehen. So, am Samstag drauf nach diesem einer Stream letztes Jahr hab ich's dann in einem Zug durchgezockt. In einem. Und festgestellt, fuck, jetzt hab ich fünf Streams verschissen, die wahrscheinlich richtig gut gewesen wären. Und deswegen hab ich mir gedacht, dann spielen wir wenigstens einen DLC, der wenn nur ansatzweise an dem spielerischen und geschichtenerzählerischen Level ist vom Hauptspiel, was wir wieder heut spielen, wunderbar. Mister CMT Crafter! Rest in peace, Headphone User. Merci dir, ab in den Chat, habe die Ehre, Mister CMT. Brr. Und jetzt spielen wir. Jetzt is a Ruhe. Fix Mari Hollerstauern. 17 Mal mit Anlauf in die Fotzen geschissen. So, starte das Spiel. Dauert ein bissel. Hätt ich vielleicht vorher schon starten können. Aber heut bin ich mal einigermaßen vorbereitet. Hä? Alles funktioniert irgendwie, der Sound funktioniert. Bin begeistert, Alter. Bin begeistert. So, und dann müsst eigentlich, mittlerweile kann ich per Tastendruck Szene umschalten, pass auf. Dun, dun, dun. Ja, toll, und die is schwarz. Doch nicht. Los geht's. So, hör ich was? Habt ihr einen Sound? Ja. Nice. Wir werden uns auf ziemlich viel Story, Schmerz und Cutscenes einstellen müssen. Das is in dem Spiel so. Auf ziemlich viel düstere Atmosphäre, auf Geballer wahrscheinlich und ansonsten weiß ich ehrlich gesagt auch nicht, um was das geht. Im DLC. Das Hauptspiel war massiv gut. Massiv gut. So. Ich weiß jetzt auch nicht mehr, was das da für ein Intro ist oder nicht. Aber dabei rauche ich einfach einmal. Das wird das Intro vom Hauptspiel noch sein, nehme ich an. Und Herr Lex TV, ja, Sie haben richtig gerechnet. Ja, das macht ja einmal eine schöne, eine Atmosphäre is noch nicht, wie soll, eine schöne Stimmung, die Musik, die postapokalyptische Geschichte und so. Mister Nemesis, stop it, merci dir. Dein Chat, Birger, is voll anders als beim Dampfexpress. Weiß ich nicht. Was meinst du damit? Scheiß auf Intro! Los geht's! Müssen wir irgendwie erst einmal. Ja, das wird mein Save Game sein vom Hauptspiel, nehme ich an. Und dann haben wir da DLC. Ach Gott, na, da schiebt er mich auf die Internetseiten. Das ist natürlich auch ganz toll. Kapitel. So, ja genau. Es gibt übrigens einen anderen DLC, den hab ich nicht. Das ist die Two Colonels. Da hab ich mir die Reviews angeschaut. Schaut nicht so gut aus. Aber Sam's Story schaut gut aus. Wir lesen vor. Sam will unbedingt herausfinden, ob seine Geliebten zu Hause noch leben. Daher verabschiedet er sich von der Aurora und ihrer Mannschaft und begibt sich, soweit es geht, entlang der Schienen nach Osten, in der Hoffnung, in der Hafenstadt Wladiwostok eine Möglichkeit zu finden, den Pazifik zu überqueren. Der letzte Abschnitt seiner Reise erweist sich jedoch als schwieriger als erwartet. So, jetzt pass auf. Herr Hoffmann. Herr Hofmann. Hofmann, Hoffmann, das stimmt, Hofmann heißt's, nicht Hoffmann. Entschuldigung, mein Fehler. Achtung, der DLC enthält Spoiler für die Kampagne der Hauptstory. Also kann ich noch nicht. Aurora ist der Zug, ja, die Eisenbahn, mit der man im Hauptspiel sich bewegt. Offensichtlich mir, der Sam, mir sind wir der Sam, war Teil dieser Mannschaft. Jetzt bin ich mir nimmer sicher, weil's jetzt schon ein Jahr her ist. Wenn jemand das Spiel vor kurzem erst durchgespielt hat, kommt der Sam in der Hauptstory vor? Frau Gewalt, völlig richtig. Das war das in Russland mit dem Zug. Vollkommen richtig. Any Aurora, Die macht Pornos. Ich Vollidiot. Ja, an das kann ich mich nimmer erinnern, ob ma an Sam als Artyom begegnet. Das weiß ich nimmer, das is a Jahr her, keine Ahnung. Ich heiß aa Sam und war dabei. Ich mag Züge. Okay, mir werren ma sehen. Auf alle Fälle, mir verlassen ma als Sam die Aurora, den Zug, und wollen ma schauen, ob unsere Geliebten noch leben. Soweit ich weiß, san mir Amerikaner. Koa Russ mehr. Und wollen ma jetzt den Pazifik überqueren. Und jetzt zurücklehnen, Licht leise, Sound hell. Los geht's. Hinweis, nachdem ein neuer Level geladen wurde, werden die vorherigen automatischen Speicherungen. Ja, is mir egal. Hauptspiel speichern nimmer. Die Trennung von meinen Freunden war schwierig. Für sie bedeutete der Tod des Obersts allerdings das Ende ihrer Reise. Major Spoiler. Und den Beginn eines neuen Lebens am Ufer des Baikalsees. Für mich Nächster Major Spoiler. war der Verlust eher eine Schwelle zwischen dem Orden und meinem eigenen Leben. Zwischen Pflicht und meinem Traum, Dad wiederzusehen. Und wie schon Artyom zuvor, habe ich beschlossen, meinen wilden Traum zu verfolgen. Merci dir. Zuhören jetzt da. Unterwegs hatte ich manchmal das Gefühl, dass die Bäume, Ruinen und schiefen Strommasten, die hinter mir verschwanden, nur ein endloser Film waren, der auf die zerrissene Leinwand vor mir projiziert wurde. Ein einsamer Kinobesucher in der Nacht. Und doch brachte die leblos aufgehende Sonne an jedem Morgen eine neue Szenerie zum Vorschein, was mich sicher machte, dass ich mich tatsächlich dem Pazifik näherte. Steven, is das sowas wie Metro 2033? Das is Metro. Metro. Das Metro, das 2033 auch ist. Einen Schritt nach dem anderen, langsam aber sicher, trotz aller Hindernisse im Weg. Eines Tages werde ich im Lehnstuhl Und alle Bauern wieder: „Ein Bulldog!“ sein, ein Buch über diese Reise zu schreiben. Und der Finn is besser, der Steyr is besser, der Finn, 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 Steyr! Und der Johnny, der John Deere! Eines Tages. Aber nicht hier. Nicht jetzt. Psst, Entschuldigung. Ich sehe die Stadt, die mein Sprungbrett für den Sprung über das Meer sein wird. Und ich rieche das Salz in der Luft. Wenn auch nur die geringste Chance besteht, nach Hause zu kommen, dann werde ich sie hier finden. Wie erwartet, Chat eskaliert. Und jetzt haben wir da an der Küste, oder wie? Und jetzt mögen wir den Pazifik überqueren. Oder wie geht denn der? Was stimmt mit dem nicht? Er hat in die Hose geschissen. Hast du das gesehen? Ja, und jetzt? Ah ja. Ah ja, nach 13.900 Kilometer. Okay, los geht's. Ich glaub, los geht's. Ich glaub, dass es losgeht. Okay, mir schnaufen ma. Ich kann schon ein wenig schauen. Привет, Wladiwostok. Привет. Was heißt Привет? Meinen schlechten russischen Dialekt spar ich mir übrigens heut. Okay? Der war letztes Jahr nix. Rush me, bleh. Ein Haar entfurzen. Au, Zwock. Oh, die Steuerung is massiv schwammig im Vergleich zu Tarkov und sonstige Shooter, die ich momentan spiel. Привет is Servus. Also Hallo quasi. Ja gut, macht Sinn. Vitoshgorsk oder so heißt diese Stadt da, keine Ahnung. Schauen wir mal, spielt sich ein bissel. Ja, aber es spielt sich schon flüssiger, so is es nicht. Dass ich mich da selber schnaufen hör, irritiert mich schon wieder. Was haben wir da? F, Taschenlampe. Ja, der Bus macht auch direkt den Eindruck, als müsste die. Alter, was hab ich denn jetzt da? Da hab ich Wurfmesser geschmissen, das wollt ich gar nicht. Ich hab auf C gedrückt. Kann man das wieder aufklauben? Das kann man nicht einmal mehr aufklauben. Das is aber nicht so geil. Wo kann man sich denn hinhocken? Ah, auf X. Kann man da rein looten? Looten. Kann mich an die Steuerung nicht mehr erinnern, ich sag's euch, wie es is. Was is jetzt da? Was heißt das Symbol da links oben? Da hängt auf alle Fälle, der schaut nicht mehr so gesund aus. Du, Manni, hast du ein paar Mal zu oft vom Oettinger genippt, hä? Schaut der Bauch ja so aus dann. Ah ja. Da kemmer so Zeig looten un aus dem Zeig kemmer dann Waffenverbesserungen craften un so weiter. Des weiß ich noch. Ob's irgendwelche neie Spielmechaniken gibt oder net. Also wer Metro net kennt, es spielt in der Postapokalypse in. Hat's nur umgehört. Hat's nur umgehört. In Russland nach einem Atomkrieg. Und normalerweise spielt Metro im Untergrund, in der U-Bahn, im U-Bahn-System. Ich hab die Bücher nicht gelesen, ich hab die alten Spiele aa net gespielt, oder zumindest net lang, deswegen weiß ich's net so hundertprozentig, um was genau geht, aber so verschiedene Gruppierungen haben sich halt in der U-Bahn verbunkert, auf der ganzen Welt, net nur in Russland, sondern auch in London und weiß der Geier. Bitte korrigiert's mich im Chat, wenn ich jetzt Scheiße erzähl. Ich kenn des aa bloß aus Hörensagen, die meisten Sachen. Und deswegen heißt's ja da Metro, ja. U-Bahn, Metro, ne? Kennst du, kennst du, kennst du, Digga? Und Metro Exodus ist der erste Teil, in dem sich Artyom, der Hauptcharakter, an die Oberfläche begibt. Außerhalb der Metro. Da schaut's ziemlich abgefuckt aus. Also im Grunde is a bissel wie Fallout. Ja? Aber mir spielen jetzt einen anderen Charakter. Mir san der Sam, so wie ich das verstanden hab. Und wir wollen nach Hause zu unserem Dad. Hab ich da jetzt a Leichen irgendwo gesehen? Hab ich mir gedacht. Ja gut, wird schon irgendwo da einigehen, nehm ich an, hä? Verschwindet, ihr Idioten! Verschwindet, ihr Idioten? Da wird schon wieder geschossen. Aufpassen! Lasst euch nicht treffen! Wieso? Wie? Wo muss ich hin? Schießt auf die Beine, falls nötig! Bringt ihn um, schießt. Ich warne euch! Nächstes Mal schieße ich gezielt! Wo soll ich denn hin? Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Hallo? Ja, aber da hinten, dann gehen wir außen rundum. Gut, gehen wir außen rundum. Hat man da eigentlich Ausdauer gehabt oder so? Weiß nicht mehr. Ja, mit dem erst mal looten. Sollen sie die gegenseitig erschießen, wir gehen mal looten. Looten is immer gut für uns. Ja, doch nicht. So. Jetzt is die große Frage der Fragen. Okay, wird schon finster. Machen wir lieber Taschenlampe ein. Captain! Mit erhobenen Händen raus! Was soll ich sonst noch machen? Das war es wohl. Ich bin nicht gierig, aber keine Sorge, wir werden dich nicht umbringen. Ja, ich hab das Gefühl, dass ich... Und woher weißt du, was er will? Ich hab das Gefühl, dass man mir... Ich hab meine Quellen. Und du hör auf, meine Zeit zu vergeuden und komm raus. Was zum Teufel? Ich bin lieber in Deckung. Scheißkerl! Lass mich, wir kriegen Mist. Wo bist denn? Wo sind schon? Ich glaub, wir haben alle. Danke für die Hilfe. Okay, deutsche Synchro schon wieder. Lass uns reden. 6 minus. Also gut. Was hat denn jetzt auf einmal für einen Schlaganfall gekriegt beim Schmatzen? Oh, also gut. Wer redt denn so? Du Spacken! Looten! Ja Gott, was ist denn das? Was kann man da gleich wieder da? Ich weiß es nicht mehr. Da kann man doch, da hat man die Waffen austauschen können und man hat Munition looten können, oder? Irgendwie so war doch das. Ah, dann nehmen wir alles mit. Schau hier, die haben alles dabei. Böse Banditen. Böse Banditen! Das Visier gefällt mir auch. Wer hat das geschrieben? Der Next Gen. Das gefällt mir auch. Das hat nämlich keinen so einen abgefuckten Rahmen rundum. Wie in alle anderen Spiele. So, ich muss jetzt da irgendwie auf. Der Captain. Woher wissen wir, dass der Captain ein netter Kerl ist? Weißt du, das hat doch keiner gesagt, der Captain ist einfach da und er meint sofort, ja, Captain, freilich, habe die Ehre. Was haben wir da? Na ja, gut. Teile. Was haben wir da? Mehr Teile. Was ist das? Ich hab keine Ahnung, wo wir hin müssen. Auf, hat er gesagt. Oder? Hab dich, du Mistkerl! Was zum Teufel? Was ist denn jetzt wieder kaputt? Du Mistkerl! Du Mistkerl! Also die deutsche Synchro ist schon wieder unter aller Kanone. Hey, nimm die Waffe runter. Hey, schön ruhig. Ich hab dir geholfen. Runter damit, sofort! Okay, ich will keinen Ärger. Ich suche ein Schiff, das mich nach Hause bringt. Kennst du welche? Wir haben hier nur ein Schiff und es ist ein echter Hingucker. Komm, ich zeig es dir. Ich weiß nicht, ich seh kein Schiff. Hast du vielleicht zweimal zu oft am rumgeschnuffelt? Kann das sein, oder mal? Also, oh, wo ist da hinten ein Schiff? Da ein Schiff, schau hin. Was ist jetzt eigentlich, wenn ich... Wo ist denn jetzt hin? Oder net? Da! Schön vorsichtig. Hier geht's tief runter. Du willst dich diesen armen Schweinen doch nicht anschließen. Sie verfolgen mich ständig, wollen dem Kater einen Gefallen tun. Was passiert, wenn ich ihm ins Hinterköpfchen schieß? Immerhin wollen sie mich lebendig. Nimm dein Fernglas. Von hier aus kannst du es perfekt sehen. Und da hinten ein Schiff, ich seh's so. B, Fernglas. Fernglas ist gut. Na, es ist gleich dort drüben. Okay, wow. Ein U-Boot. Wow. Es ist verdammt riesig. Schickes Heimfahrticket. Ganz ehrlich, die Synchro macht mich auch fertig. Dein Zuhause, wo ist das eigentlich? Dein Akzent kommt mir vertraut vor. San Diego. Mein Zuhause ist deutsche Synchro. Verdammt, noch ein Amerikaner. Das ist mein Akzent. Im Ernst? Das kann doch kein Zufall sein. Noch ein Amerikaner? Dannu. Offenbar weißt du wirklich nichts. Dannu was? Erzähl ich dir später. Sebo! Grüß dich. Wir müssen abhauen. Was zur Hölle ist das? Das Farming Simulator kommt mir nicht ins Haus. Hier, bevor es uns erwischt. Mir nach. Gott, am 30, was ist denn jetzt passiert? Oh nein, Kaiser, nein, nein, jetzt doch noch nicht, ich bin noch nicht einmal im Spiel drin, angekommen! Ah! Oh Gott, und ich hör die Mama schon schreien. Was? Sei nicht so. Ah! Ich weiß nicht, wo ich hin soll. Ich geh da rein. Was haben wir da? Was, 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 was? Oh, grindiges Arschloch, was tut denn das? Wo ist denn jetzt? Ah! Was soll ich? Ah! Geh bloß weg. Ich sag das, ich weiß nicht mehr, was man gegen die da hat. Wo ist denn jetzt? So weggefallen. Wo weggefallen? Wo bist du denn jetzt? Ah! Ja, Kinder, mir geht Munition aus. Ja, ich hab bald keine Munition mehr. Was soll ich dann tun gegen das Riesenviech? Ich hab nur 65 Schuss. Wo ist der jetzt? Da ist. Ah, lass mich in Ruhe! Ja, weiß ich nicht. Stirbst du auch? Kannst du sterben? Ich hab nur noch 24 Schuss, das wird's gewesen sein. Oh Gott, das will ich nicht. Lass uns mal herkommen. Ich weiß auch nicht, was wir tun sollen. Ja, okay, hallo. Hallo. Ja? Was tust denn du? Bist du... Wo ist eigentlich der Captain hin? Immer, dass der Bauch weh, oder? Was soll ich machen? Ich kann nix mehr machen. Doch, kann ich. Ja, stich's ab, freilich. Weil warum das schießen, wenn wir ein Messer haben? Was ist denn jetzt? Und jetzt? Ach so. Aber dass ich ihm vorher 100 von meine Schuss ins Gesicht baller, das interessiert ihn nicht. Wo ist jetzt meine Knarre? Ich hab keine Knarre mehr. Und kein Medipack hab ich auch nicht mehr. Okay, wir sind mal gefickt. Wo kann man speichern? Kann man nicht. Okay. Warum hab ich das dumme Gefühl, dass das eine schlechte Idee... Okay. Sam kann offenbar nicht schwimmen. Okay. Hätte ich besser wissen müssen. Ich kann ballern, aber nicht schwimmen. Seems legit. Was in Gottes Namen tut denn da so? Ich mein, die sind frisch, aber das andere war bis hier kein Frosch. Wo müssen mer hie? Wo is der Captain hie? Is der Captain von dem Viech gfressen worden? Ich hab net aufgpasst. Also ich hab schon aufgpasst, aber ich hab nix gcheckt dann, ich hab bloß das fette Viech gsehn. Ah, da liegt einer schon, der hat ein bissel angfieselte Haxen. Alter, lebst. Was is denn jetzt kaputt? Was war denn das jetzt? Was war denn das jetzt? Was is denn das? Oagiges Kackviech. Das schreckt mir ein wenig. Hammer da? Nix. Ich hab net so richtig die Ahnung, wo mer hie müssen. Ja, aber unser Taschenlampen hammer net verlor. Na, da oben schaut's mir an, als müssen mer mal was looten. Kann mer da was looten? Kann mer doch nix looten. Kann mer doch nix looten. So, für alle, die sich wundern, es is übrigens kein Horrorspiel. Es hat eine gewisse düstere Atmosphäre. Hände hoch! Hoppala! Kommt doch her, Mistkerle, kommt! Und nehmt das! Du kommst jetzt. Die deutsche Synchro is so unter aller Kanone beschissen, dass ich kotzen muss. Wo schalt mer das um? Wo schalt mer die Sprache für Text? Für was für en Text? Spanisch. Spanisch is doch gut. Was? Vereinfachtes Chinesisch wär doch auch toll. Englisch. Und jetzt? Ja, der Text, der interessiert mich aber net. Ich möcht Text Language. Mode Quick Access. Sign Subtitles, Subtitles. Ja, das is mir alles wurscht. Ich möcht den Ton gern auf Englisch stellen. Wie geht das? Audio? Geht net. Müssen wir uns wirklich dieser deutschen Synchro hingeben? Ja, dann tut's mir leid, Kinder. Du, der Sam is brutal, der vermöbelt jetzt einmal fünf Leut. Aber ich kann nix tun. Fahr zur Hölle. Uh, Elektroschocker. Bleiben. Uh, ich bin voll der Karate King. Brr, brr. Ich werde euch alle umlegen. Du Mistkerl. Mistkerl. Ah, da kommt der Tritt von der rechten Seite und Stang nach hinten rein. Nö, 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 sagt er mitten unterm Kampf gegen vier Leut. Nö! Oh, Moment. Verpiss dich! Uh, Armbruch. Oberarmbruch, hab's genau gesehen. Net schön. Net schön. Jetzt steck ihm seinen Elektroschocker ins Gesicht. Steck ihn ihm ins Gesicht. Ja. Schön. So, und jetzt? Hau einfach ab! Nö. Nö. Ah, schon wieder mit der linken reingefahren. Jetzt mein ich is gar. Jetzt mein ich is gleich gar. Jetzt bist du gar nicht mehr so hart, was? Schon wieder Joker ohne Ding. Ohne Schminke im Gesicht. Verdammt! Verdammt! Also Eisenräder, wenn du in die Fresse kriegst, is es irgendwann einmal gar. Na ja, gut. Gut. Nö. Nö. Das wird aber jetzt meine Standardrechtfertigung für alles. Musst du den ganzen Tag Scheiße bauen? Was soll denn das eigentlich? Gehört, als wir ihn hatten? Fickt euch, ihr Mistkerle. Ich bring euch um. Ganz sicher amerikanisch. Du willst Amerikanische kennen, wenn du nicht mal gut Russisch kannst? Tja, vor dem Krieg hab ich oft amerikanische Filme geschaut. Vielleicht hat er die auch geschaut. Übrigens, er ist wach. Hey, woher kommst du, Kumpel? Aus Moskau. Sag, bist du kein Amerikaner, Kumpel? Nein, ich bin Burjate. Was ist der Burjate? Na gut, hast mich erwischt. Ich bin Amerikaner. Na, sag ich doch. Ohne Scheiß? Da. Kein Wunder, dass du uns solche Probleme bereitet hast. Ist halt nicht mein Tag. Не мой день сегодня. Sieht ganz so aus. Was heißt не мой день сегодня? Wenn wir einen Russen da haben oder so, ab in den Chat. Interessiert mich. Wir sollten dem Carter Bericht erstatten. Was ist? Hier Boote. Schalt mich zum Cutter durch. Ich hab Neuigkeiten. Wenn das überhaupt Russisch ist, ich hab doch keine Ahnung, oder? In Ordnung, ich warte. Mach den Motor aus! Der Sound von den Typen ist ein bissel leise, das ist aber auch bei mir so. Also das heißt, ist nicht mein Tag, okay. Da du schon sagst, es sei nicht dein Tag. Siehst du das dort? Ja, das sind Wolken. Wolken. Das ist ein Sturm, Kumpel. Ja, ein Sturm. Und hier sind Stürme keine normalen Stürme. Die können dir absolut den Tag verderben. Du kannst froh sein, dass wir dich eingesammelt haben. Der Boss ist wieder auf der Brücke. Schnell durch. Verstanden. Gib Gas und fahr zum U-Boot. Und, was hast du? Hast du ihm das Angebot überbracht? Nee, er ließ sich von ein paar kleinen Fritten einschüchtern. Aber wir haben seinen Begleiter Von ein paar kleinen Fritten? Und dieser Typ ist Amerikaner. Willst du mich verscheißern? Bitte, Boss. Er hat genau wie du geflucht. Ah, verstehe. Reich das Funkgerät mal diesem Amerikaner, ja? Wir haben einen amerikanischen Freund auf diesem Atom-U-Boot. Interessant. Es ist zwar dumm, das überhaupt in Erwägung zu ziehen, aber nur für den Fall. Wer bist du? Lance Corporal Samuel Taylor, US Marine Corps. Wow, einfach wow. Ja, ich kann es selbst kaum glauben. Verdammt, soll ich sagen. Hör zu. Hier. Ach, das ist die, da kommt schon wieder irgendein Viech daher. Bringt ihn her, schnell. Ja, Boss. Na, ist das mal ein Volltreffer? Ach ja, und wer wusste von Anfang an, dass er Amerikaner ist? Haha. Wow. Wow. Beeindruckend. Das gehört uns. Beeindruckend. Das ist ein nettes U-Boot, ja. Und wahrscheinlich werden wir für unseren amerikanischen Freund die eine oder andere Aufgabe erledigen müssen, bevor wir mit ihm über den Pazifik kutschieren. Lass mich raten. Oh, der gnädige Herr mit dem Regenschirm. Freilich. Das ist er? Ja, das bin ich. Ja, das bin ich. Ja, Hallöchen. Hallöchen. Warum bist du noch gefesselt? Einen Moment. Bitte, komm an Bord. Bringt den Gast zur Landungsbrücke. Ja, Boss. Alex. Scheiße, jetzt ist der Cutter sauer. Alex. Wir hätten das Seil abnehmen sollen. Dann hätten wir trotzdem einen Anschiss bekommen. Dem Cutter kann man es einfach nicht recht machen. Ist nicht unser Tag. Alex. Bin Landwirt, kann mer alles leisten, was? Wie mer doch was. Weiß ich jetzt nicht genau, was das am Schluss heißt, aber ich werd mich heut nicht so drüber echauffieren, wie ich's am Montag da hab. Aber hört's auf damit jetzt. Vielen lieben Dank, Alex. Fühl dein Auge geküsst. Und die Bandscheibe. Vielleicht sogar noch eine zweite. Vielleicht. Merci dir. Und jetzt aufpassen, um was das geht. Sonst sitz ich nämlich wieder 3 Stunden da, weiß im Stream nicht einmal, was wir überhaupt spielen und warum und wieso. Merci, Alex. Special Greets. Tja, Eure Hoheit, wir sind da. Komm an Bord. Weißt, offensichtlich der Chef von denen mit dem Regenschirm. Nennen wir ihn Regenschirm-Sepp. Der Regenschirm-Sepp. Der hört bloß, dass ich Amerikaner bin, und ich hör, dass er Amerikaner ist. Und sofort sind wir Best Friends und er ist sofort super nett. Glaub ich nicht. Glaub ich nicht. Alex? Nö. Nö. Also, so kann man natürlich auch Sequenzen künstlich in die Länge ziehen, indem dass ich nur gehen kann und erst einmal 200 Meter in dieselbe Richtung gehe. Komm hier hoch, Sam! Ja, ich komm ja eh schon, ich streng mich an, ich kann nicht mehr gescheit gehen. Was schert denn da eigentlich? Also, ist jetzt ein Regen am Blechdach? Ich mein schon. Verdammt, Freund. freue ich mich, dich zu sehen. Seit 23 Jahren habe ich keinen Amerikaner mehr getroffen. Ich heiße übrigens Tom. Merci dir, Mister Pepperoni-Schlumpf. Gehört das Boot dir? Krieg ich ein Ticket? Der war gut. Komm mit, lass uns reden. Ja, es hat a bissel das Problem, das Spiel, dass die Stimmen so leise san, dass ich die jetzt emol Vollgas aufdreh. Ich versteh kein Wort, was der Typ labert. Keins. Also, sag mal, wo willst du denn hin? Bin ich schon wieder still. San Diego, nur hin. Kalifornien. Wahrlich, ein Himmel auf Erden. Natürlich abgesehen vom Verkehr in LA, der war die Hölle. Hör mal, hilf mir kurz. Wie hieß euer Baseballteam nochmal? Chernobyl 49ers. Padres. Padres! Richtig! Unser Team hat oft gegen sie gespielt. Ich komme aus Seattle, weißt du? Mariners, falls weitere Prüfungen nötig sind. Nicht persönlich nehmen, Lance Corporal. Es sind harte Zeiten. Schlau wie mer Vertrauen ist gut. Kontrolle ist besser. Ganz genau. Die Deutsche sind grad so geil schlecht. Übrigens, Sam, das ist Klim, meine rechte Hand. Klim? Er ist bei meinem Geschäft hier für die Gewaltanwendung zuständig. Kannst du deinen fetten Hi, Sam. Очень приятно, Klim. Очень приятно. Heißt wahrscheinlich, habe die Ehre, ich bin's, der Sam. Klims Jungs hätten dich zu keinem besseren Zeitpunkt einladen können. Wenn wir im ersten Gameplay-Abschnitt sind, starten wir das Spiel schnell ein, stellen wir auf Englisch. Ist das okay? Sieh dir das mal an. Ja, wäre ich draußen geblieben, dann wäre ich jetzt schon fast in Kansas. Nicht, dass ich dorthin wollte. Das ist wirklich unterirdisch schlecht. Obwohl, warte. Wie wäre es, wenn wir erst eine rauchen und uns deine Story anhören? Da sage ich nicht nein. Hey, guter Mann, du bist zu freundlich für einen Anführer in der Postapokalypse. Das kannst deinem, weiß ich nicht, deinem Hund verzählen, den du wahrscheinlich gegessen hast oder wieder irgendein Psychoscheiß. Osten, Afghanistan, dann Moskau. Ich gehörte zur Wache der Botschaft. War zufällig in der Metro, als die Kacke am Dampfen war. Dort haben viele Leute überlebt. Ah, heißt sehr erfreut. Herzlichen Dank, Herr saßen wir 20 Jahre in den Tunneln fest und glaubten, wir seien die letzten Menschen auf der Welt. Warum? Jede Menge Störsender. Die Anführer wussten es, haben es aber verschwiegen. 20 Jahre lang? Aber warum? Ganz ehrlich, keine Ahnung. Major Spoiler. Ein Freund von mir fand die Wahrheit raus. Und mit ihm auch unser ganzer Trupp. Wir mussten fliehen. Über den ganzen Kontinent. Wir hatten einen Zug. Okay, mittelmäßiger Spoiler, Entschuldigung. Am Baikalsee trennten wir uns. Ich ging weiter nach Osten, immer weiter, bis ich hierher kam. Wenn mein Dad noch lebt, könnte er noch immer auf meine Rückkehr warten. Er wäre jetzt über 70. Ich hab nicht mehr viel Zeit. Ich verstehe. Also suchst du jemanden, der dich nach Hause bringt. Bingo! Ja. Das ist ein Bingo! Anders als damals fährt heute niemand mehr einfach so über den Pazifik. Aber ich kann dich in diesem U-Boot mitnehmen. Eher könnte als kann. Ja, Tom. Genau. Das war klar, dass sowas kommt. Das stimmt, Klim. Was müssen wir machen? Kann ich dir irgendwie helfen, Tom? Und wie bist du überhaupt an dieses U-Boot gekommen? Ja, mag ich das wirklich wissen? Das ist eine lange Geschichte. Ja, genau. Vielleicht reicht dir eine Kurzfassung? Du hast alle umgebracht, die das sonst, weiß ich nicht, das hören wir uns an. Tja, ich bin zwar in Eile, aber so sehr nun auch nicht. So sehr nun auch nicht, du. So sehr nun auch nicht. In dem Fall fange ich mal ganz vorne an. Herr Kolbeck, nicht Django. Inglourious Basterds. Übrigens, ich hab den Tennessee Sour Mash hier fast hinbekommen. Ist natürlich nicht ordentlich gealtert, aber der Grundgeschmack kommt hin. Trinkst du mit uns, Klim? Klimbim! Ich trinke meinen eigenen. Dieses feine Zeug ist nichts für mich, Tom. Das war nur der erste missglückte Versuch, weißt du. Aber wie du möchtest, natürlich. Herr Kotzer. Karl-Heinz. Auf unser Treffen. Auf unser Treffen. Karl-Heinz Kauer. Auf unser Treffen. Das ist ein Bingo! Wow. Хорошо. Eine der besten Szenen ever. Was hab ich gesagt? Und? Bereit zum Zuhören? Fangst jetzt du einmal mit deiner Story an! Vor dem Krieg habe ich hier Geschäfte gemacht. Aha, Geschäfte. Hauptsächlich auf dem internationalen Waffenmarkt. Aha, Waffenhändler. Die Bewohner hatten hier viel Geld und Möglichkeiten, aber keine Verbindungen und noch weniger Stil. Da konnte ich aushelfen. Klim kümmerte sich um die Beziehungen zu unseren Partnern hier. Kurz vor dem Krieg begann unser Unternehmen endlich zu boomen. Doch dann fielen die Bomben. Den Rest kennst du ja. Ja. Unser Unternehmen hatte allerdings einen Wettbewerbsvorteil. Lagerhäuser voller Waffen. Und natürlich Klims Jungs, die diese Lagerhäuser bewachten. Okay. Einigermaßen legit die Geschicht. Dann gerieten wir in eine Phase dynamischen Wachstums und vor ein paar Jahren erfuhren wir von einer blühenden Siedlung hier in Wladiwostok. Regiert wurde der Ort von dem Captain AD, den du schon kennst. Hör auf, Mann. Ich muss zugeben, er hat das ausgesprochen gut gemacht, war aber nicht auf den Krieg gegen Banditen vorbereitet. Und dafür boten wir unsere Hilfe an. Der Captain nahm sie an und wurde auch nicht enttäuscht. Klim fand eine radikale Lösung für das Banditenproblem. Ja, manche hängen noch immer. Ich hab dich schon verstanden, Dicker. Nun, dann erfuhren wir, dass das U-Boot die ganze Zeit funktionstüchtig war. Und der Captain hatte nie auch nur daran gedacht, diese enorme Möglichkeit zu nutzen. Wie hätte er sie denn nutzen sollen? Weiß nicht, kann man ein Atom-U-Boot allein fahren? Wahrscheinlich eher nicht. Offenbar bist du kein Geschäftsmann. Genau wie er. Natürlich ist das zum Wohle aller. So viele Jahre seit dem Krieg hing das Leben der Menschheit am seidenen Faden. Denn es gab keine Streitkraft mehr, die alle Überlebenden vereinigen konnte, um die Zivilisation, so wie sie war, wiederherzustellen. Aber wir könnten diese Streitmacht sein. Ein neuer Staat, die wahre leuchtende Stadt auf einem Hügel, der die ganze Welt zu neuen Erfolgen führen, die Apokalypse in einen Neuanfang verwandeln könnte. Wir müssten nicht mal schießen. Einfach nur vor einer Siedlung vor Anker gehen und unsere Raketenrohre öffnen. Dann werden sie uns bereitwillig alles geben. Da läuft der Hase also lang. Da läuft der Hase also lang. Findest du das unelegant? Weil du hast Atomwaffen, du Hurenmaul, ja, nimmer unelegant! Wir sind hier eine Macht. Wir sind die Streitmacht, die alle in die Zukunft führen wird. Wenigstens, wenigstens. Verstehe. Und? Was hat der Captain gesagt? Ach, der drehte durch, wollte uns loswerden. Als er begriff, dass das Spiel verloren war, lief er weg. Das heißt, dass ihr jetzt entscheidet, wohin die Fahrt geht. Genau. Es gibt Weißt, das ist wirklich die Definition der Dummheit der Menschheit. Hey, die ganze Erden ist so knapp, so verfickt knapp der Auslöschung entgangen durch einen verdammten Atomkrieg. So knapp, so, so knapp. Das Erste, was uns einfällt, ist, hey, geil, da ist ein Atom-U-Boot, machen wir's nochmal. Nur ein kleines Problem. Das U-Boot ist intakt, aber die Reaktoren brauchen Brennstoff. Doch nur der Captain AD weiß, wo es noch Brennstäbe gibt und vor allem, wie man sie richtig einsetzt. Aber leider spricht er nicht mehr mit uns, seit wir uns damals zerstritten haben. Ja. So langsam ergibt so einiges Sinn. Großartig. Dann möchte ich dir einen Deal anbieten. Sam, ich möchte, dass du für uns verhandelst. Sorge dafür, dass das Fossil versteht. Wenn er uns mit dem Brennstoff hilft, überlassen wir ihm die Siedlung. Wir finden dann im Nu eine bessere Basis. Natürlich kann er auch gern alle Männer bekommen, die mir nicht folgen wollen. Und sobald wir den Brennstoff haben, wird San Diego unsere erste Anlaufstelle sein. Deal? Deal. Sam, du wirst als unser Unterhändler etwas Schutz brauchen. Du kriegst meine besten Leute. Danke, Klim. Aber ich arbeite lieber allein. Wie in jedem schlechten Horrorfilm. Ja, wir sollten uns da trennen. Wir wissen, dass die ganze Welt voll ist mit irgendwelchen gestörten Viechern, aber gehen wir lieber einzeln. Haben wir bessere Chancen. Das nenne ich mal mutig. Lass Sam machen, Klim. Er kann das. Woher möchtest denn du das wissen? Wie du meinst, Boss. Wenigstens, weißt, wenigstens macht der. Also, haben wir einen Deal. Wir haben einen Deal. Trotzdem statten wir dich besser nach unserem Standard aus, wenn du uns in Verhandlungen repräsentieren wirst. Ja, her mit deinen Knarren dann. Bitte stell Sams Funkgerät auf unsere Frequenzen ein. Klar. Hier. Also, du kannst mir nicht einfach die Frequenz. Kommen wir zum wichtigen Teil. Die Karte der Gegend. Oh, Karte der Gegend. Sie ist so exakt wie nur möglich, bedenkt man die Umstände. Und sie zeigt alle Verstecke des Captains, die uns bekannt sind. Sieh dort zuerst nach. Was, gib mir mal Geld zurück. Fertig. Спасибо. Wieso? Gabi! So, der Funk ist geklärt. Und für die restliche Ausrüstung mach dich auf den Weg zum Schießstand. Dort wirst du alles bekommen. Ruh dich aber erst mal aus. War ein langer Tag. Danke, aber ich gehe lieber gleich. Schmiede das Eisen, solange es heiß ist. Gut, deine Entscheidung. Also, Danke, Tom. Dann gehe ich jetzt mal. Immerhin hat der Sturm schon aufgehört. Viel Glück. Natürlich. Bleib in Kontakt. Schasljiwo. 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 Was heißt Schasljiwo? Wahrscheinlich habe die Ehre. So, nochmal an alle ungeduldigen Kinder herin. Hab eich vorgewarnt. Sehr viel Schmerz, sehr viel Story, sehr viel Cutscenes. Es war Absicht, dass ich mir das jetzt angehört hab. Hat net das Spiel entschieden, das hab ich entschieden. Bernie! Super Deal gibt's in Holland, du Spacken. Merci dir. Merci auch an Gabi übrigens. Nice. Vorher is irgendwann einmal die Frage gekommen, gibt's in dem Spiel Töpf? Hiermit ja. Topf 1, Topf 2. Wenn man da draufspringt und sich hinkniet und ganz nach ohne geht, dann kann man auch den Motorbootfahrer machen. So. Und jetzt schauen wir mal, was wir genau tun müssen. Sag mal, Tom, warum? Warum was? Warum durfte ich meine Jungs nicht mitschicken? Sie könnten die alte Ziege sauber und leise erwischen. Es reicht. Ich kenne dein sauber und leise. Deine Jungs haben es endgültig verpatzt, als sie sie entkommen ließen. Den Captain hätte ich dir ja verziehen, den haben wir im Auge. Aber wo ist der Stellvertreter? Die anderen? Wir suchen ja. Ach, suchen. Ihr sucht jetzt seit fast einem Jahr. Und jetzt ist der Captain unsere einzige Chance, verstehst du nicht? Das kann ich deinen Jungs nicht anvertrauen. Aber diesem Dahergelaufenen kannst du trauen? Er ist Amerikaner. Na und? Ich kenne ihn nicht. Und du kennst ihn auch nicht. Doch, er hat in Moskau überlebt. Er hat dort überlebt und ist dann hierher gekommen. Tja, wenn du meinst. Ganz bestimmt. Kann man voll die Snitch mit dem lauschen. Aha. Lässt du irgendwen den Weg zum oberen Sumpf im Auge behalten? Beobachtungsposten. Okay, okay, okay. Also, ich kann noch net abschätzen, ob er ein Vollgasnarrischer ist, der wahrscheinlich Atomraketen in seinem geschissenen U-Boot hat. Ich weiß es nicht. Wir gehen da ins Inventar eigentlich, glaub ich. Schnelles Speichern, schnelles Speichern ist gut. Sammelobjekte, Tipps, Fotomodus, Fotomodus. Der ist auch ganz wichtig, ganz wichtig. Jetzt passen wir auf. Wie kommt man da? Da ist Karten. Wo wurde der Captain gesehen? Überall. Okay, da ist sehr schön markiert, wo wir hin müssen. Das ist schon weit. Das ist schon weit. Und ein paar Fragezeichen sind auf der Map, das sind wahrscheinlich so Nebenmissionen. Wir werden sehen. Finde den Captain. Tom sagt, der alte Captain ist der Einzige, der weiß, wo die Brennstäbe gelagert sind. Also muss ich ihn finden. Ich hoffe allerdings sehr, dass er bereit ist, mit mir zu reden, sobald ich ihm Toms Angebot unterbreitet habe. Alles klar, Kinder. Das heißt, runter von dem Boot. Wo hat denn eigentlich unsere Knarre? Kann mir der keine Knarre nicht geben, der Typ? Ich geh doch jetzt da nicht einfach so aus, ey. Howdy, Uncle Sam. Howdy! Du wirst am Schießstand erwartet. Befehl vom Boss. Ballern, geil. Er ist auf der anderen Seite der Brücke. Ja, ich tät so gern schneller gehen wie mit minus 4 km/h. Das tät mir gut gefallen. Hi, Amerikaner. Ich glaube, ich hab's. Zeit, die Zündung zu überprüfen. Was für Zündung? Ground Control an Major Tom. Nee, deine Schaltung ist tot. Da stimmt irgendwas nicht. Mit irgendjemandem muss ich schmatzen. Ich weiß nicht, mit wem. Mit dir? Verdammt, ich wusste, ich hatte irgendwas vergessen. Geh zum Schießstand. Mal sehen, ob das hier funktioniert. Wo ist der? Da. Ich tät so gern schneller gehen. Ich tät so gern schneller gehen können, aber ich kann nicht. Ah, ich hab dich schon erwartet. Ich heiße Danila und bin Toms Waffenschmied. Ich bin der Birger, ich bin auch da. Der Boss will, dass du umgehend ausgestattet wirst, Sam. Also kommen wir zur Sache. Zuerst dein Universaldetektor. In den Ruinen sind überall Minen, daher solltest du nie ohne ihn losziehen. Außerdem findet er Ersatzteile, Waffen, Ressourcen. Eigentlich ziemlich viele Dinge. Nett. Absolut. Jetzt dein neues Gewehr. Kommt mir vertraut vor, aber anders. Wurde hier in der Gegend angefertigt und für unsere eigene Brandmunition optimiert. Nimmt auch normale Munition auf, nur die Standardmagazine nicht. Schließlich sollen unsere Idioten ihre alten Gewehre ja nicht abfackeln. Danke, ich werde gut darauf aufpassen. Ich bin der Uwe und ich bin auch dabei. Freut mich zu hören. Ich denke, jetzt bist du bereit. Du kannst sie hier ausprobieren. Mein Assistent hält ein paar Magazine bereit. Ja, aber wenn ich die Magazine einfach nimm. Mann, meine alte Waffe war viel cooler. Das Visier war voll toll. Das ist voll behindert. Hier ist Munition. Viel Glück. Wo ist Munition? Gibst du? Brudi, gibst du? Ja, die verballert, ja, gib mir die da. Schau mal hier. Was ist denn das für ein Kaliber? Gib mir mal die Knarre, wo das Kaliber reinpasst. Das ist gleich rüber, dann bin ich gleich fertig. Bin in 5 Minuten wieder da, guter Mann. Was haben wir da? Diese hier sollte sich nicht nur vertraut anfühlen. Die ist echt. Eine 45er Automatik, direkt aus Toms Premium-Vorrat. Wir haben hier schon einige ihrer Schwestern verkauft, aber die hier ist perfekt eingestellt und wurde seit dem Einschießen nicht mehr verwendet. Die wird dich also niemals im Stich lassen. Okay. Was haben wir jetzt denn? Hab's grad gelesen, sonst hätt ich's wieder vergessen. Schnell speichern. Dann gehen wir schnell ins Hauptmenü und schauen, ob wir das auf Englisch umstellen können. Zumindest den Ton. Wir lassen deutsche Untertitel. Mittlerweile sind wir's ja gewohnt. Ja? So, haben wir bei Geilheit auf Waffen. So, die Frage ist, wo man das umstellen kann. Optionen, jetzt schauen wir mal. Audio. Da kann ich nix umstellen. Spieloptionen. Ah, Sprache für Dialoge. Englisch. Hat das jetzt funktioniert? Schwierigkeit normal, Sprache für Text Deutsch. Schön, sehr schön. So, jetzt gehen wir wieder rein. Dann wir fortsetzen. Und dann ist hoffentlich alles auf Englisch, weil sonst kriege ich nämlich auch einen. What do you know? It really was as easy as booking a ticket after all. Well, almost. I only need to get some fuel rods to revive the submarine's reactors. How hard can it be? Don't the Russians have this stuff just sitting all over the place? In this case, though, there's only one man who actually knows where to look for it. But through sheer luck, I had already met him. Now, I just need to find the captain again. That should be about as easy as finding a needle in a haystack. Aaron. Luckily, along with new weapons, Tom has provided me with a map detailing some of the captain's hideouts. Of course, there's no guarantee I'll meet the old man in any of them. But they are at least a place to start. Erstens, welch Seelenfrieden diese Synchro schon wieder ist, nach dem ersten Wort. Aaron, ich sag da jetzt nix dazu, außer merci. Bitte. Jetzt einfach nö. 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 Danke, seriously. Und jetzt bitte hört's auf damit. Weil jeder bloß noch genervt ist. Und je mehr dass die Leute davon schmatzen, desto mehr krieg ich's Kotzen. Danke. Dennoch natürlich aber merci. Vielen, vielen lieben Dank. Ein 50er ist zu viel, brauchen wir nicht diskutieren. So. Weiter geht's! Hoffe ich. So, jetzt halt. So, was sagen wir da? Ich mein, dass ich jetzt da das Ballern anfange. Die Munition, also ich hab so das Dumpfe, da gingen bloß 11 Schuss ein. Herr Pfanzl, nicht du jetzt auch noch. Bitte nicht, bitte nicht. Stop it, please. Aaron, hör auf mit Geld zu schmeißen. Ich sag jetzt einfach nichts mehr dazu. Leute, heute soll ich nicht ganz sauber. Merci, aber nein, nein, merci. So. Ah ja, jetzt ist es. Did you get geared up? Hast du dich ausgerüstet? Weapons zeroed in and all that stuff? Yep, everything's fine. Everything's fine. Good luck to you then. Good luck to you then. So, die Frage ist, wo ich hin muss. Also das Erste, was ich gleich mal loswerden muss, Grafik ist genauso gut wie im Original. Bloß da hinten sind die Bäume ein bisschen kreislig. Ah, da brauchen wir nicht schmatzen. So. Wo muss ich hin? Hirschi! Schießvieh, kannst du nicht einmal den Baumstamm kaputt machen? Naja, dann tritt ich halt drauf. Das bezweifle ich, wenn einer... Also, ich kann's lesen. The bandits outside take it all and kill you. If they feel generous, you get to die quick. The Cat, though, once he takes his cut, will see the deal to the end and make sure the final buyer treats us fairly. So, what do we do now? Wieso kann ich mit denen nicht einfach mitfahren? Now we just wait for the Cat's man to come check our cargo. Good. I can do that. Aaron, nö. Look, it's that American. Stop it, Aaron. Where? What are you talking about? There, looking right at us. Are you sure? He looks like your regular schmo to me. I'm telling you, it's the American. Bin mir nicht so hundertprozentig sicher, ob ich da mitfahren soll oder ob ich jetzt da durchrennen soll oder wo, ich check's nicht so ganz, wo ich hin soll. So, he did let you pass after all? After what? Hello there, our American guest. How do you do? We're still checking. I heard you saw the captain. There's definitely some missing. Don't answer. I know. Any suspects? So, Irgendwas hat's mir jetzt, glaub ich, eingezeichnet, ne, da. Look, I know you're trying to provoke me, but I'm past caring now. So I'll just tell you straight. Damn. Warum is Russisch eigentlich so a grantige Sprach? Was is jetzt das da? Saperto. Was heißt Saperto? Wahrscheinlich so viel wie Kruzifix. Ja, was soll ich jetzt mache da? Was is dei Scheißproblem? Und die nächste Frage? Any progress? Warum haben Russen immer gern so Hosen an, so a Hosen an? Mehr No matter. We'll get him soon enough. Ich weiß nicht, was ich da seh. Okay, da drinnen wird jemand misshandelt. Weil's billig is. Da darfst dich aber täuschen, dass die Adidas-Hosen billig is. Das is, glaub ich, das is a ganz, also a Classic Original. Ah, da is a Boot, schau hin. Hey, Chekov! Hello again, America. Hello! No hard feelings, right? No, no, sir. No hard feelings. Great. The boss told us to find you a nice boat, and here she is. Nice boat. Looks nice enough. Nice enough for me. She handles well too. Just take the wheel and use the remote box, like the stick on a car, and you'll be fine. Bodeln! Schon wieder Motorbootfahrer. Brrr. Ja, dann immer a wenig bodeln, Alter. Brumm, brumm. Brumm. Was grabbelt denn da für Ekelbatzen umeinander? Shit. That was close. Was? Halte Umschalt gedrückt, um voll zu beschleunigen. Sei vorsichtig, das Motorgeräusch zieht die Aufmerksamkeit auf sich. Ja, ich, keine Ahnung, die Umgebung schaut jetzt aber auch nicht so aus, als tät ich da mit Vollgas durchfahren wollen. Eine Bootsfahrt, die ist lustig, eine Bootsfahrt, die ist so mittelmäßig schön. Wir fahren mal da langsam durch. Sam, ich bin's, Tom, hörst du mich? Reading you loud and clear, Tom. Ja, sehr laut und clear. Alles, was ich höre, ist brrrr. Gut, ich wollte noch sagen, dass alle meine Leute jetzt wissen, dass du ein Gast bist. Sehr schön. Vollgas! Thanks, Tom. I'll keep it in mind. Was, ich darf alle abknallen, die net nett zu mir sind. Der Tom is mir zu freundlich, ich sag's euch, wie's is. Da oben is a Gichtel, ich seh en! Ich seh en! Was soll ich jetzt mache? Komm ich da irgendwie auf? Ich weiß es auch nicht. Jetzt passt du mir Obacht. Warte mal, drück mal die Karten hier. Ah ja, wir haben da so einen Punkt, wo wir vorbeikommen, wo wir was finden können. Aber ja, das schauen wir uns doch einmal an. Ha? Was sagt ihr da dazu? Ganz langsam. Sneaky Peaky. Nehmen wir mit. So, was haben wir da? Psst, ihr Panzel. Das liegt am Namen so, ein Tom is halt einfach freundlich. Wahrscheinlich is er so, Herr Panzel. Dumb beast. Was tut denn der so? Alter, das scheiß Gepiepse geht mir jetzt schon auf den Sack. Die sind so eklig, die Typen, die sollen mich in Ruhe lassen. Ich weiß ja gar nicht, was ich mit der einsammeln. Aha, I could use this. I can use this? For what? Nohlon. Ich hab das dumpfe Gefühl, dass ma gleich aus dem Lebend erschreckt werden. Na, so richtig was kennen dät sie aber aa net, gell? Na, so richtig was kennen dät sie aber aa net. Herr Tom Black, grüß dich! Du Fulz, liebe Tom, is da halt. Toms sind alle sauber lieb. Nein, da is wieder so. Na, das komische Hand, da is so in jedem so einem Toten so ein scheiß Schlangenfickerts drin. Scheiß Gfickerts! Ah, Looten is so schön. Looten is so schön. Could be of use. Oh, could be of use. I think so too. Никого нет дома. Нико, ник, нок, нё, нет, нёв, нё. Schnauze. Haben wir da. Uh, ein Molly. Du hast einen Molotow-Cocktail gefunden. Halte C gedrückt, um einen auszuwählen. Bernie, wie wär's mit einem Spacken-Shirt? Ein Spacken-T-Shirt. Ich weiß es auch nicht. Merci dir. Irgendwas. Da piepst irgendwas, aber was? Ja, irgendwo muss da auf alle Fälle ein Schlüssel für diese Tür sein. Ja, die findet man schon. Bäh, was ist denn das für ekelhafter Scheiß? Ich weiß nicht, was das ist. Tarkov Lifestyle. Jetzt mal schauen, ob man die Jacken looten kann. Zeig her, geloot. So. Jetzt, Leute, gebt's doch Ruhe. Borndlhans. Warum müssen so Schlangen sein? Ich find Schlangen eigentlich gar nicht so schlimm. Es liegt aber wahrscheinlich, liegt also privater Natur jetzt nicht, liegt wahrscheinlich daran, dass ich als Kind welche gehabt hab, durch meinen Vater. Und Ratzen hab ich auch gehabt, aber was ist jetzt kaputt? One mutant less. Schreck mich ein wenig, du Spacken. Wer immer das grad war, ich hab gar nicht aufpassen können. Merci dir. Wo ich mein Problem damit hab, sind Spinnen. Ja, genau. Weil du nicht runterfallst, wenn ich dir, wenn du an einer Mauer hängst, eine Kugel ins Kreuz schießt, du Spackenviech. Mich tät so interessieren, was da jetzt zum Finden gibt. Das entscheidet übrigens darüber, ob wir die anderen Fragezeichen auch machen oder nicht. I could use that. Ah, I could use that. What the hell is this? Kann man das looten? Nein. Kann man da durchluren? Nein. Was hängt da am Dach rum? Nix. So, was haben wir da? Weiß ich noch nicht. Warum's die ganze Zeit pfeift, um ehrlich zu sein, mir geht's auch auf den Sack. Ich glaub, das ist dieser kleine Sender, den wir gekriegt haben. Der ist da bei uns. Okay, da gibt's einiges an Munition. Ist das alles? Gibt's da bloß Munition und so en Scheiß? Seh ich das, hab ich das richtig verstanden? Und der Piepser da an unseren Hand, seht ihr den da? Der ist neben der Uhr. Und wenn's piepst, dann ist da quasi Loot oder irgendwas anderes. Naja, also wenn's bei den Fragezeichen bloß so Munition und so en Scheiß gibt, da fahren wir mit drauf vorbei. Das brauchen wir nicht machen, mein ich. Jan, kennst du mein PS bissel, mein Favorite, was? Stop it! Was? Kennst mich noch, PS, bin, was, was, was? Ich bin mir nicht sicher. Wir haben mit. Too many of you guys around. Kannst du nicht einfach durch die Öffnung laufen wie jeder normale Gichtelsepp? Ja, wie viel hältst denn du aus? Ich mag wieder mein Boot. Jan, stop it! Hört's jetzt irgendwann einmal wieder auf, eh? Kriegst en neuen Spendenrekord, wenn's das schaffst, mich zum Vergessen. Was ist das für eine Aussage, Herr Fanzl? Hast du ein Nachtsichtgerät gekriegt? Das ist eine gute Frage. Wie tut man das? Aber weiß ich nicht, seht ihr mit dem mehr? Ich hab das Gefühl, ich brauch's nicht. Aber wir haben ein Nachtsichtgerät gekriegt, ja. Ich weiß nicht, ob wir das gekriegt haben oder ob wir das schon gehabt haben. Ich sag's euch, wie es ist, ich weiß es nicht. Jetzt müssen wir schauen, wo wir hin müssen. Geradeaus auf alle Fälle. Geradeaus und leicht nach rechts. Da ist unser Hauptziel und da müssen wir hin. Wir müssen einen Captain finden und wir brauchen diese Brennstäbe für unser U-Boot. So, jetzt hier Vollgas. Ich mein, da vorne rechts schaut's gut aus, dass wir da aussteigen müssen. Da schaut's gut aus. Nachtschichtgerät. So. Oh, da ist eine Möwe! Nicht Möwe zusammenfahren! Birger, wie kannst du nur? So. Sauber einparken. Sauber einparken. Schau ja aus, als könnt ich mit dem scheiß Boot einparken. Leck mir am Arsch. Leck mir am Arsch, ausgestiegen. Müssen wir da überhaupt hin? Werden wir gleich rausfinden. Oder müssen wir da vorne in das Boot, in das Haus rein? Da oben wird mir zuballert. Mann, Boot! Ich bin der Bootsmann. Ich lenke das Boot, Mann. Brumm, brumm, bitch. Ist da jetzt jemand vom Balkon runtergefallen? Ja. Sag ich doch. Will! Will ma ficken! Seriously! Warum sind die Seppels? Oh, was ist mit den Seppels? Da ist irgendwas. Ja, da piepst irgendwas. Da piepst irgendwas. Weiß aber nicht was. Und das Drecksloch da unten schaut mir jetzt auch nicht so super einladend, aber da müssen wir rein. Da müssen wir rein, Kinder. Was ist jetzt kaputt? Das ist schon relativ eklig, muss ich sagen. Asozialer geht's ja wirklich nimmer, oder? Ah! Ah! Jetzt hab ich aus Versehen auf C gedrückt und hab mich umgebracht! Wo hab ich jetzt das letzte Mal gespeichert? Ich krieg einen Vogel. Ich wollte das Nachtsichtgerät aufsetzen, hab ich die falsche Taste gedrückt. Hab ich mich einfach selber in die Luft gesprengt. Zero deaths. Richtig, völlig richtig. Hashtag Pro-Gamer, Alter. Was ist jetzt? Geht da jetzt was weiter oder nicht? E halten. Ich halte E. So, dann machen wir das so. Dann geht da was. So, wo ist der? Ja, das gleich holen wir den. Пригодится. Das gefällt mir gar nicht. Alter, bist du behindert? Oh Gott, da geht Batterie aus. Da geht die Batterie aus. Was war denn das jetzt wieder? Da liegt ein Teppichmesser. Alter, wie viel kommen denn da? Ah! Alter, ich hab kein Mun mehr, oder was? Kruzifix Michel! Du hast Nachtsichthelm mitgenommen. Hey, was hab ich? Ich hab das Nachtsichtgerät schon genommen, aber es ist halt einfach leer. Mein Hauptproblem ist, dass ich gleich kein Mun mehr hab. Gefällt mir gar nicht, Kinder. Jetzt wart einmal, oder? Hat's da nicht ein Ladehängen? Nein, ich hab wirklich kein Mun mehr. Ich hab noch sieben Schuss. Ja, dann muss der Pro-Gamer kommen und muss Headshots austeilen, das hilft eh nicht. Für die Nachtsicht brauchst du Batterjuschka. Na, wieso? Oh Gott, ich druck immer auf C, weil ich gewohnt bin, dass ich mich auf C hinknie. Hab ich wieder ein Molotow-Cocktail irgendwo hingeschmissen. Ja, müssen wir halt Headshots verteilen, das hilft eh nicht. Ja, wieso find ich denn bloß irgendeinen Schrott? Ich brauch Mun, ich muss scheißen, kennst du das? Ich hab nicht einmal. Was tut denn da so? Ja, was soll jetzt da? Okay, da geht's auf. Ja. Was ist da? Was, das war ein Hasel. Da ist der Captain! Captain! Hilfe! Was tut denn da so? Da liegt der Kopf. Okay, ich hab mich vielleicht vertan, dass es ein Horrorspiel ist. Kein Horrorspiel ist. Mir schleicht man jetzt bloß noch. Wo ist der Gichtelsepp? Ah! Ah! So, jetzt, wenn nochmal einer kommt, kriegen wir ein Problem. Hacki. Nimm halt das Hacki, bist du blöd im Schädel oder was? Ja, wieso kann ich nicht das Hacki einfach nehmen? Vielleicht können wir sie totklicken, keine Ahnung. Хорошо. Mun gefunden. 11 Schuss. Da hängt da draußen wieder Gorilla-Sepp. Hey, Gorilla-Sepp! Развелось. Ja, kann da vielleicht noch. Oh, da ist eine Werkbank. Da kann man sich vielleicht Munition bauen. Gib ihm! Was haben wir da? Aha. Bin mir nicht sicher, ob das so eine tolle Idee ist. Brandmoon, okay. Oh, e paar Gurkerl. E paar eiglegte Gurkerl. Schön. Die kann man mitnehmen. Frag mich einmal! Du Arschloch! Herr Leffler! Das Piepen ist der, ja, das ist mein Detektor. Seht ihr das da über der Uhr? Da blinken immer so Dinger. Das sagt mir quasi, dass da was zum Looten gibt. Oder Minen oder halt irgendwas zum, dass es da irgendwas gibt. Da zum Beispiel. Da muss doch noch irgendwas geben. Oder vielleicht ist es auch über uns. Das kann natürlich auch sein. Haben wir nur noch vier Schuss. Toll. Toll! Ja, da haben wir kemmen. Ja gut, akzeptiert. Aber jetzt gehen wir da mal in die Werkbank. Vielleicht können wir uns da Munition craften. Das wär ganz nett. So, jetzt schauen wir mal. Medipacks haben wir noch vier. Ein Filter für die Atemschutzmaske haben wir auch noch. So, das Zeug da brauchen wir. Was ist das? Das Sturmgewehr Brandmunition. 28 Schuss. Schrotflintenschuss haben wir auch ohne Ende. Die Dinger müssen wir mal. Da, Herstellungskosten 30 mal. Was für viel Zeug haben wir? 75, 100, da können wir zweimal. Macht zweimal, Alter. E. Jawohl, 64. Ballern! Was haben wir da? Können wir ein paar Pistolenschuss machen? Passt. Scheiß Molotow-Cocktails braucht kein Mensch. Die Dinger haben wir genug. Und das haben wir auch noch. Was haben wir da? Dann können wir da den Universaldetektor, um ganz ehrlich zu sein, der geht mir so hart auf den Sack, dass ich ihn jetzt ausmach. Okay? So. Oder bin ich der Einzige, dem das Gepiepse auf den Sack geht? Wenn wir was übersehen, dann übersehen wir was. Dann haben wir Pech gehabt. Müssen wir halt unsere scheiß Augen aufmachen. Wie das zum Beispiel. So, wo geht's jetzt da weiter? Ich kenn mich nicht aus. Oh, das Licht wieder. Was krabbelt denn da übereinander? Ratzenviecher. Kruzifix. Die haben schon gecheckt. Kriegt erst einmal Kugel. Kriegst erst einmal Kugel! Und jetzt läuft er davon, oder was? Kill the mutants, save the Earth. Da brauchen wir ein größeres Magazin, hab ich schon gesehen. Mit dem Visier kommt ja auch kein Stecker nicht klar. Aber hilft eh nicht. Man muss zufrieden sein mit dem, was man hat. Wir haben ja nichts gehabt. Wir haben ja nichts gehabt, aber das war uns wurscht, weil die anderen haben auch nichts gehabt. Nicht übel. Speichern? Ich glaube, es speichert eh immer von Abschnitt zu Abschnitt. Ich hab vorher auch Ewigkeiten. Jetzt haben wir wieder irgendwas triggert. Wo ist der Karl schon hin? Ja, der Karl. Ah, der schmeißt mit Ziegelsteine! Der verdammte Linke. Was? Oh, da hab ich was gesehen. Da hab ich eine Kiste gesehen. Die, mein ich, schaut aus, als könnt man looten. Schöne Pumpgun. Wann werden wir noch gerade eine Pumpgun kriegen? Ich möcht jetzt gerne eine Pumpgun haben, wo ich die Munners verdammten schießen kann. Erschreck mich nicht so, du Spacken, bleib liegen! Mehr Munition. Jetzt wird's wieder finster. Gefällt mir gar nicht. Wo wird denn der scheiß Captain sein? Ganz oben! Das gefällt mir aber gar nicht, wenn's so stockfinster ist, ey. Ja, wo schießt denn der hin? Am Türstock ei, oder was? Ui. Hüren Sie awwer fei. Much better. Jetzt hüren Sie awwer fei! Kruzifix, stirb! Awwer widder bloß noch 15 Schuss. Oh, do hammer was gefunden. Tabulator, neue Notiz. Notiz eines Überlebenden. Schora. Ich kenn bloß Schore. Wir warten hier schon seit 4 Monaten und es ist die Hölle. Wir nehmen an, dass es dir gut geht. Die Welle hörte vor den Hügeln auf und konnte das Veranstaltungsgelände der Meisterschaft nicht erreichen. Ganz ehrlich, ich hab keine Zeit zu lesen. Ich muss zum Captain. Ich muss zum Captain! Captain, Captain! Bissel Klavier spielen. Alle, das is die richtige Zeit zum Klavier spielen. Dö, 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 Piano Cat, Alter. Was hammer do? Bissel Gitarre spielen. Freilich! Warum auch nicht? Jetzt wart emal, jetzt müssen mer erst emal unser Pistolen anmachen. Mir hammer kaa Pistolenmuni mehr. Nice. Sehr schön. Sehr, sehr schön. Wo zur Hölle geht's do weiter? Möchtest du mich trollen? Was hammer do? Do hammer was gefunden. Wo geht's denn do weiter? Do vielleicht vom Balkon aus sehen, hä? Balkon aus sehen? Hallo? Was hammer do? Do vielleicht e wenig Mun drin? Ja. Nice. Nice. Ja? Ah, do vielleicht auf. Wo soll ich hin? Ich versteh's net. Ich verstehe nicht. Ich verstehe nicht. Schon mal was gehört von 2 Meter zurückgehen, nachladen? Nein. Wieso denn? Do weiter? Also man kann sich offensichtlich nicht. Do hammer kemma. Dann hammer do einegange. So, dann hab ich do Grüß Gott gesagt, zwei, dreimal. So, hallo, ja. Und, ach, die komischen gelben Flecken kannten awwer aa. Wart emal, komische gelbe Flecken. Ach, do is e Loch im Boden. Das hab ich net gesehen. Kruzifix, jetzt sin do widder so. Ja, weit kann er nimmer sei. Weit kann er net sei. Jetzt pass mal uff. Schmeißt du was in. Any freaks around? Schmeißt du was in Ziegelstoa gegen den Depp. Was, du Bastard? Und das wird übersetzt mit du Mischling. Interessant. Was? Lade deinen Akku auf, dann ist die Taschenlampe heller und das Nachtsichtgerät geht wieder. Wie geht das? Geschmackig. Das hat aber lang gedauert, bis du draufgekommen bist. Tschaußen. Oh, my rifle got jammed. Mistling? You again? Ich hab geheißen Mischling. Me. Lance Corporal Samuel Taylor, U.S. Marine Corps. U.S. Marine Corps. Thank you, Uncle Sam. Edward Baranov, ex-captain. Glad to meet you, Ed. How did you end up in this mess? This is one of my ports. Usually the traps downstairs were enough. The fuglies here know well enough to stay away. Let's go before some more arrive. Ich hab mir schon gedacht, dass Mistding heißt. So, Captain, was ist jetzt los mit dir? Stupid beasts. You kill a bunch, but they just keep coming. Ja, das ist schön. Ich hab bloß noch 13 Schuss, ich hoff, da kommt keiner mehr. Wie ladt man sei Batterie wieder auf? Ich weiß schon, da hat's so ein Kurbiding gegeben, oder? Wie ist denn das gegangen? Oh, ich hab ein Feuerzeug schon. Hab ich gefunden. Auf L. Help me move this, Sam. Help me move this, Sam. Okay. You got it? I got it. Come on. Hör dei Rauch auf! Hör dei We did it. gescheiter Herschmatzen auf! Ugh, I hurt all over, which is a good sign. Means I'm alive. So, where was I? Ah, yes. Then the bandits from the cinema decide to throw a party for the local gang bosses. And think far enough ahead to chase a pack of Fuglies away from the ruins next door for extra security. So the poor mutants arrived here and got sandwiched between the bandits and the other packs in the vicinity. The only way open for them was up. I could beat them, but that gem. You're welcome. Ja, ja. I've been looking for you. Ja, ja. Did you talk to Tom? Yeah. He suggests a deal. Yes, he's fond of those. Ich erinnere mich wieder. Jetzt is nämlich a Ding wieder her. Damn. I hate being old. Heller. Entschuldigung, nit her. Okay, Captain. We're almost there. Ja, wennst weniger schmatzen datst, Herr Captain, dann wären mer schon lang da. Sag ich dir, wie's is. Du, das bring ich auf den Punkt, dann sag ich dir, wie's is. Peng, peng. All right, my own personal savior, let's set sail. Come aboard. We have a long way to go. Du hast ein nettes Dampfschiff, mein Freund. Kann ich vielleicht mit dir mitfahren? Da fühl ich mich irgendwie sicherer wie auf dem scheiß Atomboot mit fucking Atomraketen. Wo muss ich denn da? Bist denn du für Captain? Schon wo? Da, blend dir ins Gesicht. Tell me, Ed, what happened here during the war? Doesn't look like the city took any direct hits. Lesen jetzt. So why is it in such a state? Yeah, there were no direct hits. The warheads fell into the sea, all in a neat little line. My sub didn't even shoot. All the targets were destroyed without our help. We called the base for orders, but there was no reply. The base was hit naturally, so we sailed here. That's where the HQ was. When we reached the city, we couldn't recognize it. It was even worse back then, of course. Just the smell alone. There were very few survivors, and frankly, we were surprised. Gott, was is denn das? Is heit überhaupt einer von die Mods da? Bin mir nicht sicher. Ich muss mal kurz schauen. Ich muss mal da kurz schauen. Irgendein, um Gottes Willen, ich weiß nicht, was da schon wieder los ist. So. Geht das mit der scheiß Botterei schon wieder los. To find any. We picked them up from the roofs, organized somehow, and ended up settling in the dock. The place ended up pretty cozy. At least we had no problem with electricity, with the reactors running. And by the time they ran out of fuel, we had a floating power station ready. All this luxury ended up generating rumors. So the bandits started coming by to check us out. Finally, one day Tom arrived with an offer of uniting our forces and setting up an effective defense perimeter. That bastard. Ich weiß nicht, warum er mir das erzählt, aber. Sniper, get down! What? Was für Sniper? Did he get you? I'm fine. Keep your head down. Was für Sniper? Warum ein Sniper? Das ist ein Sniper-Mutant, oder was soll das sein? Looks like we're safe. Did you see where he's shooting from? I'll handle the sniper. You stay here. Are you sure? Go get him then. Was, muss ich jetzt einen Sniper killen? Mit 12 Schuss. Das ist richtig. Captain, du kannst mir ruhig ein bissel Ammun geben. Ich weiß nicht so recht, ich weiß nicht so recht, ich weiß nicht, ich weiß nicht. Okay, okay, okay. Gehen wir mal da oben. Ja, jetzt schauen wir mal, was da los ist. Kann man da reingehen? Nein, kann man nicht reingehen. Wenn ich jetzt da ins Wasser gehe, da sauf ich, das seh ich mir jetzt schon, da sauf ich. Also werden wir wohl oder übel da reingehen müssen. Was mir überhaupt nicht gefällt. Kann da irgendwo bitte ein bissel Ammun liegen? Das war voll toll, weil er hat. Wenn man so macht, schaut's aus, als hätten die Litschi-Pflanzen oder was auch immer das ist, aus seinem Kopf rausgewachsen. So, bitte nicht wieder aus dem Wasser rausspringen, weil ich einen Herzinfarkt krieg. Und da liegt immer noch Schrott umeinander. Ja, wart amal, vielleicht hab ich Pistolenmunition. Ah, bissel Pistolenmunition hab ich gekriegt. Besser wie nix, Alter. Besser wie nix. Liegt en Haufe Zeug umeinander. Mir brauchen Munition. Was is denn jetzt passiert? Dü, dü, dü. Dü, dü, dü. Da geht er langsam unter, der Gspack. Was tut denn der so? Was tut denn der so? Warum hört sich das sowieso, als tät sich jemand... Oh, da draußen. Who the fuck is that? Hey, what's that? Yo, people, he's here! Guys, there he is! There he is! You're getting sliced like a fish, ass! Guys, we're getting fucking... Reloading! Die haben Munition auf alle Fälle. Wo geht denn mei Kugel hin, du Mongo? Jetzt hab ich kei Munition mehr. Was genau soll ich jetzt machen? Was soll ich denn jetzt genau machen? Wie soll ich denn da jetzt einen umbringen? Wie nimm ich so e scheiß Waffen? Hab ich jetzt endlich e Pumpgun endlich einmal im Leben drin? Kruzifix. Wo? Was? Ah! Da hinten hab ich irgendwo stehen können. Das wird der Herr Sniper gewesen sein, oder? Wart, jetzt legen wir. Ja, passt. So, jetzt ist die Frage. Du schießt wie ein Mädchen. Das können wir gerne mal in Counter-Strike ausprobieren, mein Freund. Wo, wo, wo? Da war er, hab ihn genau gesehen. Hab ihn ja genau gesehen. Hab ihn ja genau gesehen. So, da tun wir jetzt gar nicht lang an. Was ist da drin? Stirb. Ja. You're really getting on my nerves now! These things are awesome. The bitch is there! Good in the open. Ambush him in the building. So, Konzentration, Kinder. Ich muss Leit verrammen. Ich muss Leit verrammen, sonst heißt's wieder. Kann ich da nicht raufgraben in unserer Stang? Wo muss ich denn hin? Sag, wo ich hin muss! Da ist was angemalt, da ist was angemalt. Ja, okay. So. Hashtag Pro-Gamer. Kommen die Leit wieder und schmatzen gescheit daher. Du schießt wie ein Mädchen. So weiter muss es sein. Pass auf. Schau hin, was da alles liegt. Da ist Loot ohne Ende, Alter. So, haben wir jetzt schon wieder mal e Mun gefunden? Nein, muss ich mit der Pumpgun nochmal anlaufen. Wie viel Mun haben wir da? 24 Schuss. Okay. So. Du schießt wie ein Mädchen. Halt mein Bier. Halt mein Bier, weil ich weg tue. Such a shitty place. Wo muss ich denn hin? Dafür weiß ich nicht, wo ich hin muss. Da oben, hä? 360 Grad No-Scope. Achtung. Ich bin mir nicht sicher, ob er da oben ist. Probieren wir jetzt einfach. Selbst sowieso. Tatsächlich schon. Wo ist da so ein Spacken? Wo ist denn der Sniper-Spacken? Ich snipe mit der Pumpgun, du Pisser. Ich spring jetzt einfach da oben. Ach so, und dann schwimmt er da wieder zurück, wo er herkommt. Hä? Der muss doch irgendwo. Da ist ein Tier, warum sagt das mal? Schaut alles gleich aus. Kruzifünferl. Du hast einen Köder gefunden. Drücke C, um zu werfen. Ja, Mann, wieso denn? Was für Köder? Dein Mann ist ein Köder. Ja, wie viel Fallen? Weiß ich nicht, wie viel Fallen kommen. Such den Dreckskerl. Hey, für was schleichen i? Kinder, für was schleichen i? Ja, wo tu en Schritt eina, weil mir, dann hammer dann is klar. Looks like nothing in the end. Doesn't look like nothing here yet, блядь. Wo bist denn jetzt? Hey, what the fuck is that? My pumpgun, du Penner. Was gibt's da? Da gibt's wieder en Haufe Zeig zum Looten. Mehr Looten. 360 no scope! Ich kann da net so schnell ausholen, weil sonst hau ich mei Maus da links ans Mikrofon anni und ansonsten rechts gegen die Tastatur. Was hammer jetzt da? Kriegen mer da e Mun? Ja, acht Schuss, schau hin. Ich komm jetzt da rein. Fuck this, I'm splitting. You're getting stuck. Just show yourself. You fucker! Wo is er? Da han so viel von denen schon wieder. Ah, Teile zwing. Wo is er? Ich seh en net. Da schlürft mer mich da durch. Is klar. The fuckface is hiding. Ich bin kein Fuckface, zur Zeit net so. Ich loot bloß deine Späße und dann komm ich. Brauchst du mir net an wieder. Da schreckt mir wegen! Arschloch! Ganz gechillt. Wir gehen da sehr. The fuckers got him! Was? He was there in that window. He was there in that window. Chef, da han schon wieder Bots im Chat und ich hab kein Mückenspray mehr. Fix. Was is denn da schon wieder los? Was für scheiß Bot? Diese scheiß Idioten, was soll die Scheiße eigentlich? Der Dislike is sicher von dem Spammer. Lauf davon und hoff, dass er das sauft. Was? Wo is denn der? Ich seh en net. Chef, Bot-Alarm, wo? Gsindel-Alert! Gsindel-Alert! Bürgerbot speichern, wo? Der Dampfler is schon mehrmals gefragt worden, ob er Mod machen möcht, aber der mag halt net, was auch nur in Ordnung is. Jasmin Thomas, der, was? Ah. Der ja am Bettel schon. Mei, oh mei, oh mei. Was, du bist noch nie gefragt worden, ob du Mod werden möchtest? Das is doch e Lüge. Warst net du derjenige, der dann gesagt hat, und ich tat's übrigens? Ja, ja, Dampfler, dann. Du hast jetzt Moderatorenrechte. Viel Spaß. Das hab ich jetzt einfach so entschieden, ob em Smurf das passt oder em Max das passt oder sonst irgendwas, is mir wurscht. Der Dampfler, du bist jetzt Mod. Was das, mit wem hammer dann da geredet? Deswegen hab ich die nie wieder gefragt. Da is schon wieder der nächste Hitlerin. Ja, viel Spaß, Dampfexpress. So, weiter geht's. Ich muss da irgendwelche Spacken über den Haufen bolzen. Wo hammer en? Da is er. Schau hin. Hallo. Hallo, hallo Sie. Entschuldigung. Hab ich die, ey. So, da müssen wir weiter. Wo geht? Ah, da hammer auch was. Schau hin. Ja, da waren wir schon. Da waren wir ja schon überall. Jetzt da durch. Gotta find another way. I gotta find another way. Da gehen wir mal außen um, ey. Was? Fuck me, building my head over this shit. Oh, da, oh, ich hab Depf gesehen. Da han Depf. Und alle hab ich von 1986. Motorboot, Mann! So, passt. Dann geht's uns gleich wieder viel besser. Da kriegst du übrigens dann plus 10 Max Leben. Wenn du hier den sauberen Motorbootfahrer machst. Oh, dann is schon wieder ein Motorbootfahrer, ey. Yo, people, what's down there? Keine Ahnung, ich weiß überhaupt net, was mir überhaupt dären. Warum hammer mir überhaupt da? Ach, weil der Sniper-Seppo einen außergeschossen hat. Schlösser mit bestimmt können aufgebrochen werden. Wie denn? Hey, what the? Aufballern. Passt. Fuck me if I'm getting a bolt in my head over this shit. Wo is denn da? Ich seh doch dei Taschenlampen, du Zipfelklatscher. Kann ma jetzt das da aufbreche oder net? Ich check's net. Kann ma offensichtlich net. Ja, aber wo muss ich denn? I don't fucking get this. I don't fucking get this. Mein Freund, du wiederholst dich. Alter. Geht's aa net raus, aber da war a X dort, das hätt ich jetzt aa spannen können. Da gibt's Loot. Ah, da geht's raus, schau hin. Da geht's raus. Da hammer aa wieder herkommen. Was zum Teufel müssen mir denn hin? Da kennt sich doch kei alte Nudel net aus! Ja, übrigens an alle im Chat aufpassen, der Herr Dampfler hat a Zaunlatte und mit der geht's da nicht. Fuck this shit, I'm getting down. Ich weiß net so recht, wie ma da weiterkommen können. What's down there, people? Du hast doch gesagt, du gehst down. Du gehst down, wenn's mir ins. Ja, gut, aber da kann ma noch raus, gell? Warte mal. Da geht's natürlich aa noch weiter. Fuck me if I'm getting a bolt in my head over this shit. So, wo is er jetzt, mein Freund? Da is er. Fucker! Schießt er ihm die? What? Cheater! Cheater! Wollt er durch die Wand schießen, der Huren? So, was hammer da herin? Was is das wieder? Gibt's nix. Nachladen, Mund abputzen, weiter geht's. Mund abputzen, weiter geht's! Oh, das is aber a klare Ansage. Warum musst du jetzt die Tür aufdrehen, damit ja jeder weiß, dass du da bist? Oh, das, glaub ich, geht net gut aus. Das geht net gut aus für die. Okay. Easy, easy, man. I give up. Ich glaub, dass mir wurscht is. No, I see you are serious people going about your business. So I won't give you any trouble anymore. Jetzt kann ich entscheiden, ob ich ihm eine aufs Maul hau. Ich glaub, ich hau ihm eine aufs Maul. Das sieht sie nicht, das is hinter mir quasi. Ja, erst einmal sauber. Kopf. Türstock 1, Kopf 0. Ed, Sam here. Sniper neutralized. Great job, Sam. Get down to the gantry. I'll pick you up from there. Ja, Kinder, aber wenn das a Sniper is, dann muss doch der gute Mann a Sniper-Gewehr dabei gehabt haben, oder net? Kreuzbot! This is my pump gun. It guns pump for me. It guns a very pump. Ain't opening this one. Kann ma das eigentlich aufhauen aa? Ah, da hätte ma vorher einen Schuss sparen können. Digga, viel schlau. Jetzt laden ma erst einmal den Scheiß noch. Warum krieg ich jetzt den Sniper-Gewehr eigentlich net? Ach, da liegt's. Никаких проблем. Da liegt's ja. Was nehmen ma jetzt da mit? Die Frage is, was nehmen ma jetzt da mit? Pumpgun is eigentlich schon ganz geil. Aber lass mal Pistolen liegen, hä? Wenn das geht. Ja, das geht wieder net. Oh, das is schon nice. Schauen ma mal. Was lasst ma jetzt da? Da, Kruzifix, also die muss ich fast mitnehmen. Ach, die nimmt dieselbe Munition her. Ja, dann nehmen ma halt doch die, dann nehmen ma doch die und Pumpgun. Ah, nehmen ma Pumpgun mit. Pumpgun is a gute. Pumpgun gefällt mir gut. Die müssen ma gleich mal ausbauen. Die kann ma mit Sicherheit präziser machen. Hey, Ed, who were those guys? Hey, Ed, who are those guys? These are the bandits I told you about. Triffst du eh net damit. Ja, ja. Don't provoke me. They came to make a profit by robbing our settlement at the dump. Hold my beer. But it didn't pan out. I must give credit where credit is due. That bastard Tom did bolster the defenses all right. Es ist wie spät, bitte? These losers have long since stopped raiding. A few years back, they made one last attempt. Klim gave them a lesson. They were so terrified they didn't even cut down bodies of their hanged pals all over the ruins. They couldn't raid and didn't have a place to go. So they turned to trapping. They catch mutants in the ruins, those human-like ones. Their beasts are dumb and shrewd, but strong. Quite good for dragging carts or boats on the rivers, turning wheels and stuff. They don't eat much either, so using them lets you save a bunch of fuel. So the bandits catch them, train them a little, and then sell them off to traders. Those come from the south a couple of times a month. Mister Minge, Alter, mit der Sniper kost They pay in weapons, ammo, rice, all the things you need for a decent life in the wild. They visit the settlement too, mostly buying restored generators, engines, and other machines. Our maintenance guys are real wizards, after all. Oh, and dried fish, too. So that's the region's economy in a nutshell. But why do those trappers shoot at us? The whole city is divided between them. It took a lot of fighting to define those borders. So now they open fire at anyone approaching without proper insignia. Got it. Turf Wars, the Primeval Edition. You got it. Dass schon 10 vor 10 is, spricht Bände dafür, wie gut mir das Spiel gefällt. Keine Ahnung. Ich find, das is von vorn bis hinten, ich war ja im Hauptspiel so. Die Atmosphäre passt, das Gameplay is ganz geil, die Umgebungsgrafik is ganz geil, Sounddesign is ganz geil. Ich mein, ein paar Gegner waren jetzt dumm wie Brot. Sehr große Herausforderung sind sie jetzt nicht. Und die Geschichten sind ganz geil und alles is relativ plausibel. Irgendwie. Es passt einfach irgendwie. All right, we're here, Sam. Let's moor this thing and I'll show you my backup base. Cool. So, care to tell me the essence of Tom's offer? It's simple. He offers to leave you the settlement along with everyone who won't follow him. How generous. And what does he want? He wants you to deliver fuel rods for the submarine. Grafikfehler. Come on in, Sam. Don't worry, the lift's fine. My friends and I took our time preparing this base. There's a generator on the roof. Jetzt muss ich auf. Du hast einen funktionierenden Aufzug, Captain. Too many Foglies in the lower floors, so the lift's no luxury. Just have to keep that generator going. So, the guys didn't get caught back then, after all. Or if they did, Er hat einen funktionierenden Lift daheim, der Captain. His true colors, my closest friends and I decided to refuel this sub and take her to sea. The plan was strictly need to know. Only Alex, my XO, and Alex Second, the torpedo officer, and Alex und Alex the life support guy, were in. They left to recon the field and stayed in contact for 2 weeks. They found the fuel, and we arranged for me to pick them up in the night. But it was Klim's people who met me there. I barely escaped. Do you think they were captured? I don't know. But seeing Klim's people there was hardly a coincidence. Yeah. Sag ich doch, der Herr Captain, also er der Captain, aber gut, mir könne ihm jetzt auch nicht blind glauben, was er uns gerade erzählt, aber dieser Tom ist zu nett. Ja, das ist nicht der Good Guy. And we're there. Come on in, Sam. Ja, du hast eine schöne Bude, Captain. Nice Bude, Captain. Make yourself at home, Sam. Take a rest. There's a storm outside anyway. Captain! Captain, Captain! Dir geht's nicht gut, gell, Captain? Aber deine Schuhe mit Panzertape, die halten ja noch mehr einen Atomkrieg aus. So, was haben wir jetzt da? Was haben wir jetzt da? Kann man jetzt da was tun? Ich weiß es auch nicht. Ich weiß es auch nicht. Ja, mir Toms haben das faustdick hinter die Ohrwaschel. Ich glaub schon, ihr tut euch bloß so nett, aber sobald euch einer einen Sorchbaum sorcht, dann werft's mit dem Scheißdreck. Ich weiß schon, wie das läuft. Ich weiß schon, wie das läuft. Jetzt müssen wir uns da hier, das hören wir uns noch an vom Captain. Ja, was der Captain so zum Sagen hat, das hören wir uns heute noch an. Ist das okay? Sag mal, What's your angle in all this mess? Das kann ich nicht sagen, I just want to go home, Ed. Nothing more. And Tom said he'd give me a lift. Before starting the nuclear war all over again. Or after. Wie ich's gesagt hab. Sam, the sub is a terrible weapon. A weapon that was entrusted to me to protect my country. Not to be used in pirate raids or even something as noble as creating the kingdom of heaven on earth. Can you see that? I didn't use it in the last war. So could anybody have any right to use it in any capacity now, when we're barely surviving after that one? Ed, Tom is a reasonable man. I don't think he'd go so far as... Tom is first and foremost a businessman. And he will get what he wants, one way or another. Can't you see that his offer to let those who wouldn't follow him go is a threat? What is going to happen to them should I choose not to bring him the fuel? I think you're being too negative here, really. Ja, und du bist zu positiv, Sam. Okay, let's do it this way. I ring him up, you talk to him directly. Fine by me. Tom, Sam here. The captain agrees to talk. Perfect, Edouard. I'll be brief. I need those fuel rods, and you know that. You want your settlement, your people, and your power back. And I'm ready to offer you just that. As soon as those reactors are refueled, my people and I will leave and never bother you again. Zünden wir uns erstmal Zigaretten. You don't believe I'll never use the nukes, but you'll just have to take my word on that. You know I can keep it. You've kept it so far, if we stretch the definition. But that's besides the point. Even if I believe you, I don't believe Klim. Did he tell you the Free Bandits are working for him? What makes you say so? I have no proof. But the friends I left with went missing. Did he tell you anything about them? He said he was looking for them. I had my doubts for quite some time already. Der Klimbim ist der Böse. Bolivar cannot carry double any longer. Once the fuel is here, Klim will be taken care of. Anything else? No, just that. Then we have a deal? We do, Tom. I know I'm going to regret this. Der gibt ihm wirklich die Brennstäbe? You won't. A deal is a deal, Edouard. See you soon. Das ist doch e Lüge vom Tom! Du kannst doch dem Typ keine Atomraketen geben! Sam, I don't trust him. Not even for a second. No matter what he says. Okay, bin ich schon still. I can't trust him. But... But you have no choice. Exactly. I really don't have a choice here. Das seh ich anders, mein Kapitänsfreund. Entschuldigung, das Licht ist ausgegangen. The generator's out again. Let's go check it. Na, jetzt muss ich wieder durch die Finstern rennen und irgendwelche Gichtel ins Gesicht schießen, mitten in der Nacht. Weißt immer. Guter Mo, was ist denn los mit dir? Leg dich halt erst einmal hin. Captain, Captain! Captain! Oh, shit! Before we go, let's do something about my knee. It is swelling up already. Guter Mann, du bist 300 Jahre alt. Ich kann dein Knie nicht, und ich bin kein Doktor. Sure thing, Ed. Do you have anything for the pain? I don't drink, really, but I do have a crate of Molotovs. Their moonshine and fish oil should do the trick. Freilich, in der Apokalypse sauft man Molis, weil's wurscht ist. Bin dabei. I wish we had some food to chase the drink down with, though. Und jetzt? Here. Wow, that's a nice surprise. All right, no point in putting it off any longer now. Cheers. Hashtag einidüdeln. Haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Here, you have some too. Freilich hauen wir uns einmal ins Gesicht ein. Yes, I am. Come on. Let's get it done. Disgusting. All right, I'm ready. Was hast du denn aber auch erwartet? Ich weiß nicht. Hold on to your hat. Aber hast du dir jetzt das Knie einrenken, oder was? You said it. Unangenehm. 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 I don't think it worked. Let me catch my breath. Unangenehm. Ja, hau dir noch mal ins Gesicht. Hau dir rein. Das saufen gleich aus der Flaschen, weil was soll denn der Becherkrampf? Ich weiß nicht, ob der Becher nicht dreckiger ist als die Flaschen selber. Weg mit dem Schund. And get one for yourself, too. Ja, ja, freilich. Cheers. Oh, still awful. Ballert mer uns weg, Captain! Okay. Pull again. Freilich streng ich mich an. Ich streng mich an. Pulling. Ah, ich druck so schnell wie ich kann! Ich druck so schnell wie ich kann! Ah, damn. Was denn, That was awful. Den Ton schon, wenn ich genug anknacksen dann. Thanks for the leg. I feel better already. Ja, das gefällt mir auch. Cheers. Ja, gleich nochmal einen hinten rein. Gleich hinten rein. Gleich nochmal. Cheers. Cheers. Was heißt denn auf Russisch? На здоровье, oder? I say, let's not go anywhere tonight. Ich darf jetzt auch nicht mehr besoffen in den Keller gehen. Not bad at all. Was ist denn jetzt? Okay, let's go check the generator. Are you sure? Und jetzt gehen wir bummhacken voll in den Keller wieder. Wir sehen das. Seen and shouts, where the hell is my tape machine? I think I got this. Pull that lever, Sam. Shit, I ain't got it. Göttlich, oder? You hear that? What, the music? Alle feiern wir Festl mit Molotovs. Wow! Gott, was kommt denn jetzt? Had we had some music? Amen to that. Hey, you! What the? Okay, let me fix this. Wie gut, wie gut. I definitely got it now. Start it, Sam. Now I got this. Let there be light. Die Augenzwinkerei ist ein bissel verbuggt. Wait. What the? By the way, care to tell me your story? Are you sure? Sau gut. Come on, Sam. Unwind. Sure. Why not? Sauber wegballern, Alter. When we buried the colonel, I just knew I had to leave. I just knew Dad, he was waiting. Thanks for telling me, Sam. We were on the ropes by then and had to take the deal. Jetzt gehen gleich die Lichter aus dann. And that bastard wants to save the world. Wieso sitzt denn nicht einfach hier, Captain? He's going to become a pirate with nukes. And that's it. I don't know. I don't think it's quite like that. He has ideas. Ja, haust dir das Zeug. Wo haben wir denn eigentlich die ganze Zeit? Ah, I'm king of the world! Hat er da grad hingepisst? Ja, nice. I'm telling you, Sam, you're a nice guy. Best guy. Ich kenn dich zwar erst seit 3 Minuten, aber du bist mein bester Freund, Alter. I don't know. He's not a madman. I don't know. I know, but still, to hell with him. Let's drink. Come on, Sam. Oh, oh. Stief insetzen. I'm telling you, Sam, you're a nice guy, but you lack respect. Respect of your elders. I mean, why aren't you drinking? I fucking love it. Hey, Ed. I'm here. You are there too? Weird. I need a drink. Oh, this is good. Du bist fertig mittlerweile, speibst jetzt. Ist jetzt soweit, speibst jetzt, du Depp. Amen to that. Die göttliche Szene, Alter. Aaron, stop it now! Now that's what I call a party! Merci dir. Yeah! Was tut er denn jetzt? Vor allem, warum haben wir noch nicht rotzenvoll? Wir saufen dieselbe Scheiße. Alle, hau weg, hau weg. Am nächsten Tag wachst du auf mit einem siachen druben Schädel. Wenn du überhaupt noch einen Schädel hast. Und jetzt? Oh, Ed. Oh, Ed. Oh, Ed. What happened? Ed, I'm blind. What were we drinking? You're not blind. You're sleeping face down. And stop shouting. Oh, my head. Oh. Der ist blind, weil er mit dem Gesicht auf dem Boden schloft. Oh, my head. That's why I don't drink. Oh, it's terrible. But I feel better now. Here, finish this. It will help. Ja, das hast gestern auch schon gesagt, du Depp, trink's nicht! If you say so. Aha. Und es geht wieder von vorn los. Ja, muss gut schmecken. Ganz, ganz, ganz ein zünftiges Getränk ist das, glaub ich. Okay, while you're recovering, let's go back to the conversation we had yesterday. I do know where that fuel is, and it's not even that far. In an underground submarine base. Na toll. The tunnels are half flooded, but still accessible. The entrance is in the Naval HQ building. Radiation's off the charts there, though. So I wouldn't even try without a protective suit. This building used to be a fire department, and I know they had some suits in case of an accident with one of the subs. Now the place is overrun by bandits, so it's not going to be a walk in the park, I guess. Think you can handle it? Okay. I guess some fresh air will do me good. I'll go get those suits. Thank you, Sam. I'll be getting ready here too. Oh, you should take the stairs. Down there and through the door. Oh, I almost forgot. While going downstairs, could you reload the traps? The mutants do visit this place from time to time. I'll try to, Ed. There's one Molotov left. Take it. There are many dead bandits on the lower floors. They should have the materials for more if you need any. Da hab ich doch grad noch ausgetrunken aus dem Molotow. Raiden! Haut Wochenende auf Russisch. Molotow saufen. Und dann auf irgendeinem zerpümmelten Ehebett schlafen. So, Kinder. Speichern. Umschalten. Und genau deswegen mag ich das Spiel so gern. Genau deswegen. Weil dann mit sowas rechnest du halt überhaupt nicht. Dann fangen se an, die zwei Idioten, und schaust ihnen 5 Minuten lang in einer Cutscene zu, wo sie sich mit Molotovs zusaufen. Wunderbar. Wunderbar. Und die Tatsache, dass die Zeit halt so schnell vergangen ist wie schon seit Ewigkeiten nimmer, muss ich ganz ehrlich sagen, Spiel ist gut. Brauchen wir überhaupt nicht diskutieren. Ich merk's allein an Zuschauerzahlen, dass nicht so viele Leute da sind, wie das bei The Evil Within der Fall ist oder bei Herr Kratzer. Ich hab mir neuer wieder mal aus deine Augen einezogen, Alter, da schaust du komplett anders aus. Wie ein Herbstkatzel. Hirkskatzel soll's eigentlich heißen, aber ich war mir nicht sicher, ob das jeder kennt, deswegen hab ich Herbstkatzel gesagt. Ja, ganz ehrlich, so tät ich heut auch noch ausschauen, wenn ich mir die Haare rasiere und mein Bart aus dem Gesicht rasiere. Dann schau ich ganz genauso aus, so lange ist das noch nicht her. Das ist 4 Jahre alt oder so. Um ganz ehrlich zu sein, Spiel ist super. Brauchen wir überhaupt nicht diskutieren. Wenn's euch gefällt an der Stelle, bevor jetzt wieder jeder geht, lasst einmal den Daumen nach oben da, tät mich narrisch freuen. Wir spielen nächsten Mittwoch auf alle Fälle weiter. Und zwar Metro. Ich glaub auch nicht, dass der DLC so lang dauert. Im nächsten Schritt müssten wir in die Feuerwachen und zwei Anzüge besorgen, dann ins Marinehauptquartier, dann haben wir die Brennstäbe und dann wird's es wahrscheinlich eh schon gewesen sein. Vielleicht kommt dann nochmal ein Abschnitt auf dem Weg zurück zum U-Boot und dann das Ende, wie auch immer. Recht viel, glaub ich, wird dann nimmer kommen. Wobei ich nicht gesehen hab, wie lang die Spielzeit normalerweise ist im DLC. Kosten tut der DLC, ich glaub, was hat er gekostet heute? Ich hab ihn heute erst gekauft, 18 Euro. Also schätze ich und rechnet mit 4 bis 6 Stunden. Kann man mir im Stream immer ein bissel länger brauchen, weil ich halt viel schmatz, außer jetzt da, da schmatz ich nicht viel, da lass ich einfach das Spiel wirken, kommen wir da einigermaßen durch. Ich glaub, dass wir nächsten Mittwoch noch spielen und vielleicht noch übernächsten. Und am Montag spielen wir mit The Evil Within weiter. Dem geben wir auch noch eine, vielleicht zwei Chancen, je nachdem. Und je nachdem, wie ich mich nach so einem Spiel dann fühle, wie ich das Spiel gefunden hab, spielen wir weiter. Und bis jetzt is die 18 Euro is es auf alle Fälle wert. Bis jetzt is auf alle, da hat die Samcro Wife, grüß mir deinen Mann von mir, auf alle Fälle, bis jetzt halt bereu ich die 18 Euro noch net. Das, wenn mir jetzt noch 2 Stund so unterhalt wie heit, dann han die 18 Euro gerechtfertigt. DLC mit 5 Stund, musst du sowieso 2 Stund schauen, bis du es an sich hinkriegst. Birger, hattest du eigentlich RTX an? Hab ich immer an, ja. Ich sag da ganz ehrlich, die ganze RTX-Scheiße, die Raytracing-Scheiße is so overhypter Müll. Herr Leb, vergelt's Gott für den Zwickel, super Spui. Das freut mich auch, wenn's eich gefällt. Ich seh ja keinen einzigen, ich sag's jetzt net, weil sonst kommt wieder irgendein Spaßvogel und tut's. Kann mich nur wiederholen, wenn's eich gefallen hat, drückt's auf den Daumen nach oben, das würd mich sehr freuen. Und ja, Wayne Tune, wann kommt Resident Evil? Das kommt, glaub ich, wart, Release, da schauen wir schnell nach. Ich glaub, am 4. April, Release Resident Evil 3. Na, das Remake, net das alte. Das kommt am 3. April. Da is noch ein wenig hin. Da han noch eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, da han noch 7 Wochen hin. Das kommt erst in 2 Monaten irgendwann. Und bis dahin müssen wir halt irgendwas tun. Ja. The Evil Within. Alternativ Dead Space 2. An die Montage. An die Mittwochs haben wir jetzt das da. Da kann ich net, wie soll ich sagen, abschätzen, wie lang wir noch brauchen, aber mindestens noch nächstes Mal und da spielen wir auf alle Fälle weiter, weil ich wissen möcht, wie es weitergeht. Ja, ansonsten, ja. Was, kannst du dei Listen irgendwie einschaugbar machen? Was für Listen? Die Listen is da drin. Die hab bloß ich. Und ansonsten, ich hab e Textdatei, da stehen fünf Spiele drin. Das war's. Das muss ich net veranschaulichen, glaub ich. Counter-Strike wär halt mal cool. Das han so die Spiele, die spielen wir in die Streams net. Höchstens vielleicht einmal als Community-Zock, den ich einmal im Monat geplant hab. Rolli Babede! Pack mal Mortal Kombat aus, wenn's nix mehr weißt. Na, für Mortal Kombat geb ich kein Geld mehr aus. Da bin ich zu alt dafür. Das is mir, ich schau mir an mit Fatalities so und Brutalities und den ganzen Scheiß im Video und dann hab ich's Spiel gesehen. Beat'em-ups sind vorbei. Hitman 2 hab ich auch schon mal probiert oder überlegt, das schaut ganz lustig aus. Ja, kann man vielleicht auch mal dazwischen reinhauen. Ja, es gibt fei genug Sachen. Also das Zeig geht uns net aus. Das Zeig geht uns net aus. Was, Escape from Tarkov Community Zock? Das is ein bissel schwierig, ohne dass wir in den Discord gängen und so. Und das werde ich tunlichst vermeiden, währenddessen ich im Stream bin. Einmal und nie wieder sozusagen. Hab gar noch wieder gespendet, ob es nix. Was? Der Geldscheißer is wieder du. So, ich werd mir heit einfach net das Maul wieder fusselig schmatzen. Vielleicht hilft das. Vielen lieben Dank. Ich kann nur mutmaßen, du weißt, was du tust. Ich kann nur mutmaßen, du weißt, was du tust. Und dir is wurscht, ob da ein Hunderter oder mittlerweile jetzt 400 Euro abgängen in der Woch. Falls dem so is, ich hoff, dass es so is, bitte haut's net euer Taschengeld für mich aus, weil das einfach zu krass is. Falls du alt genug bist und stop it. Ja, haben wir schon wieder so weit. Sofort wieder Donation Sounds aus. Donation Sound aus. Donation Sound aus. Leit, Dankeschön. Von ganzem, ganzem Herzen. Wir brauchen nimmer diskutieren, dass dreistellig zu krass is. Von ganzem Herzen danke. Ich hab's jetzt oft genug gesagt. Was soll ich da sonst noch sagen? Entweder du weißt, was du tust, oder Du hast Kreditkarten von der Mam geklaut. Gegen beides kann ich nix machen. Was soll ich machen? Du hast recht, aber dann hab ich ein schlechtes Gewissen und das mag ich nicht. Ja, das will ich nicht. Herr Mach. Merci, Ende der Geschichte. Und bitte, bitte macht's es nicht nach. Macht's es einfach nicht nach. Man ist deswegen nicht irgendwie cooler oder keine Ahnung. Merci. Vielen, vielen lieben Dank. Und an derer Stell, jetzt noch ein letztes Mal, lasst einen Daumen nach oben da, wenn's euch gefallen hat. Der kostet nix. Der hilft mir viel mehr, weil nämlich dann der Stream das nächste Mal gespreadet wird. Ihr kriegt's öfter mit, wenn ich online geh, jeden Montag und Mittwoch, et cetera, et cetera. Ich hoff, euch hat's gefallen. Ich hatte unbandig Spaß, Spiel ist super. Bitte, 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 hört's auf mit den dreistelligen Beträgen, weil ich einen Schlaganfall krieg, einen innerlichen. Und weil die Leute einfach nimmer aufhören zum Schmatzen. Und das mag ich einfach nicht. So. Hashtag Geldgeiler Wichser. Weißt, für den 100er kauf dir lieber vier T-Shirts. Hast sogar noch was davon. Du hättest da, warte mal, du hättest da sogar, weißt, du hättest da 2, 8, du hättest da 16 T-Shirts kaufen können, Alter. 16. Aber gut. Aber gut. Danke an euch alle fürs Zuschauen. Danke an den Aushilfsmod mit der Zaunlatten. Einmal eine Begrüßung, hat's wahrscheinlich vorher sowieso schon gegeben. Max, ich glaub, du hast es auch mitgekriegt. Ich hab einen Dampfler vorher zum Mod gemacht, weil irgendwie keiner da war. Und er ist jetzt Mod. Ich hab aber gemeint, er mag keinen Mod nicht machen, weil er das Zuschauen genießen wollt. War das nicht er? Deswegen hab ich ihn nie gefragt oder nie danach gefragt, ob er nicht mag. Aber ist ja wurscht. Er ist lang genug dabei, dass ich ihm zutraue, dass er keinen Scheiß macht. Ja. Dann tät ich sagen, vielen lieben Dank. Ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Es gibt so viel zu sagen, dass wahrscheinlich am Freitag in der Woche ein Video kommt. Warum am Freitag? Das seht's dann im Video. Weil sich wahrscheinlich einige ärgern werden, wenn sie erst am Sonntag kommt. Naja, mal schauen. Ich bin mir noch nicht ganz sicher. Aber es kommt auf alle Fälle nächste Woche, nicht diese Woche. Da, Hoffinator. Vergelt's Gott. Beim Zwickel muss ich mich nicht rechtfertigen. So. Und jetzt wünsche ich euch eine gute Nacht. Ich geh jetzt ins Bett und mach erst mal 5 gegen einen Birger. Und jetzt halt, habt eine schöne Zeit. Alle Twitcher gebe ich noch den kleinen Tipp so, lasst mir einen Follow da, weil's durchaus sein kann, dass wir mir am Samstag Resident Evil spielen. Wenn ich sonst nicht weiß, was ich da weiß, oder mit dem Rest fertig bin, besser gesagt. Und dann tät ich sagen, sehen wir uns spätestens, das war jetzt keine Ansage, dass am Samstag ein Stream kommt, gell? Das ist wichtig. Das sind Spontan-Streams. Die kommen, wenn ich Bock hab, wenn nicht, dann nicht. Passt, super Sache, Dampfi Randale, passt. Wenn du weißt, wenn der Dampfler drin ist, der versteht noch weniger Spaß wie ihr, der haut euch Zaunlatten schon in Pfotzen, damit's passt. Max, merci dir. So. Das war's. Mehr gibt's nicht zum Sagen. Und reißt euch bitte mit den Donations zusammen. Das ist mir echt wichtig, weil die Leute einfach zum Schmatzen anfangen und ich da keinen Bock drauf hab. Dennoch natürlich fettes Merci. Und jetzt schleicht euch, wir sehen uns spätestens am Montag. Haut euch eine. Habe! Damit's nämlich schnell aufwacht, kurz vor Schluss. Habe die Ehre. Wo ist jetzt da? Wo ist der Stopp-Button? Da ist er. Habe die Ehre.